Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Marilah kita dengarkan dakwah yang sangat bermanfaat bagi Teungku RK Putih. Jangan lupa like, komen, dan di-subscribe. Terima kasih. Ban bandum jeunèh pujoe geutanyoe seurahkan keupada Allah seumata, kareuna deungon karunia-Nya, rahmat-Nya, nikmat-Nya dalam kehidupan kita selalu diiringi dengan berbagai macam nikmat yang diberikan oleh Allah secara cuma-cuma kepada geutanyoe. Nyoe ban bandum ateueh apa yang telah Allah berikan, baik itu berupa kesehatan, dijauhkan daripada mara bahaya. Nyoe ban bandum tidak terlepas oleh geutanyoe hamba berkewajiban untuk mengucapkan puji-pujian dan rasa syukur geutanyoe semata kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat ma'as salam hana tuwoe cit lé geutanyoe sabe-sabe tameuseulaweuet, tairéng dalam leumueng Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameulakée sabe tameudoá tameugadée bak Allah, kiranya rahmat dan seujahteura-Nya neukirém sabe dalam leumueng Baginda Rasulullah, juga kepada keluarga beliau, para sahabatnya, juga kepada tabi'in, tabi' tabi'in, dan juga ulama-ulama pada umumnya. Bil khusus kepada ulama-ulama nyang na di nanggroe Aceh nyang geutanyoe cintai nyoe. Umum ulama nyang na ban sigom donya, di mana ulama-ulama nyoe berperan aktif, tujuan semata ialah untuk menyelamatkan umat di akhir zaman. Berbagai macam fitnah yang dilontarkan kepada alim ulama, baik itu oleh orang-orang lokal ataupun orang-orang luar yang gemar mencaci para alim ulama. Nyoe kepada adik-adik lôn, khususnya geutanyoe ureuëng Aceh, nyoe bék jeuet keu contoh nyang lagée-lagée nyan rupa. Karena ulama geutanyoe muho arah keuhidupan teuh. Karena ulama terselamatkan akidah umat teuh. Dan karena ulama, uroe nyoe geutanyoe terlahir dalam golongan ureuëng Islam nyang beriktikadkan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebaliknya, nyak meukon na ulama. Adak meukon na ulama dari masa awai sampoe óh uroe nyoe. Nyoe han ék tajamin keuhidupan geutanyoe apakah terlahir sebagai orang Islam ataupun orang-orang yang gemar memusuhi Islam. Nyoe payah tasyukuri oleh geutanyoe. Karena deungon na ulama seulamat geutanyoe. Le that iéleumé-iéleumé nyang tapeubuet meunyangkot deungon peukheun amalan ataupun perbuatan-perbuatan geutanyoe nyang mendukung daripada perintah ataupun sunnahnya Rasulullah. Nyoe hana iéleumé lé geutanyoe melainkan daripada alim ulama. Cara berubudiyah kepada Allah. Bagaimana cara lé geutanyoe taudeb di teungoh-teungoh masyarakat. Karena dalam syariat terbagi kepada empat rubu'. Yang pertama rubu' ibadat, kedua muamalat, yang ketiga munakahat, dan yang keupeuet jinayah. Peuet boh rubu' nyoe, mi dan ayah nyang meutuwah, tanpa adanya ulama, geutanyoe yang bisa mentarjihkan, yang bisa mentafsirkan akan Al-Quran, sehingga dapatlah dipahami oleh anak-anak generasi geutanyoe pada umumnya, dan selanjutnya dapatlah geutanyoe beramal dengan amalan yang benar, sesuai dengan tuntunan agama yang benar. Selamatlah geutanyoe donya wal akhirah. Le that di syedara-syedara geutanyoe uroe nyoe nyang han meukalon ulama. Geutanyoe meunyoe brat tamusuhi ulama ummi, nyoe teumakot teuh. Karena sebagaimana neupeugah lé Rasulullah, nyoe di akhé zaman akan troh saboh fitnah. Fitnah di mana pada umat pada umumnya ini akan berlarian daripada alim ulama, akan neukeubah ulama. Saya'ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Teungoh akan troh saboh masa di teungoh umat lôn, yafirruna minal ulama, di mana umat bak watée nyan akan jiplueng daripada ulama. Fayabtalihumullahu bisalasatin baliyah, maka bak watée nyan Allah akan neucampakkan lhée boh bala rayeuk. Ya, ban di awal pembicaraan tapeugah nyan ilée bacut ummi, karena memang uroe nyoe teungoh marak that. Sebagian daripada saudara-saudara geutanyoe ureuëng Aceh yang kerap memusuhi para alim ulama. Maka apabila tanyoe hana galak teulé keu alim ulama, hinoe kheueh murkanya Allah keupada geutanyoe, peunduduk bumoe nyoe. Karena neupeutheun bala nyoe beureukat ibadat para alim ulama, tawaduknya para alim ulama, teumakot neuh keupada Allah. Di sinilah kecintaan Allah kepada dan terselamatkan geutanyoe daripada bala yang akan neurhom oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureuëng syiek nyang meutuwah ayah yang berbahagia, ketika memang hana galak teulé keu alim ulama, ka kheueh pengajian hana taikot, han tatem hadir daripada majlis taklim, teungku-teungku nyang na lam gampông tamusuhi lé geutanyoe. Berbagai macam cara geutanyoe cok tindakan yang bagaimanapun hasilnya, yaitu geutanyoe, tujuan geutanyoe, teungku nyoe bék na teumpat, apakah bak balai pengajian, bak balai beuet atau bak dayah-dayah, nyoe sabe-sabe tarong-rong, talét, tamusuhi. Teungku-teungku itu adalah orang-orang yang menyambung tali daripada alim ulama sampai troh u gampông dan rata pelosok. Tujuan utamanya ialah untuk neujak didik aneuëk-aneuëk geutanyoe mangat timang iktikeuet Ahlus Sunnah wal Jamaah. Le that ka paham-paham gob ka itamong keunoe u Aceh uroe nyoe. Nyang meunyoe kon kareuna na teungku dan na alim ulama sajan geutanyoe, nyoe tateumakot mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, sebagaimana neuteupeue lewat media-media online atau media TV, koran dan sebagainya, bahwa di Bireuen, daerah kamoe, nyoe pernah dan sempat dihebohkan dengan berbagai macam aliran sesat, di mana di antaranya yaitu mereka-mereka yang anti ulama, hana galak keu ulama. Jadi pemahaman mereka bahwa ulama itu penutupnya 'et ulama mutaakhirin yang neutôb oleh Imam Ghazali. 'Et nan ka teutôb ulama, jadi hana lé ulama. Ini satu pemahaman yang tidak cukup akan ilmu pengetahuan. Andai kata Imam Ghazali mantong udeb uroe nyoe, Teungku. Ha? Al-Imamul Ghazali, Hujjatul Islam, mantong udeb uroe nyoe sajan geutanyoe, nyan jeuet. Ya, mungkin ulama-ulama uroe nyoe di bawah Imam Ghazali. Cuman karena Imam Ghazali ka neuhôi pulang lé Allah, maka selanjutnya lah orang-orang yang memiliki peukheun meulaôt-laôt akan ilmu Allah, itulah para alim ulama. Ék neupeuglah perkara, baik yang menyangkut dengan perkara donya ataupun perkara ibadat yang menyangkut dengan nanggroe akhirat. Nyoe beuteumakot teu umi, ayah dan banmandum adu-adu lôn. Ha, bék jeuet keu saboh contoh jihina alim ulama. Karena bala watée neurhom lé Allah cukup that dahsyat. Allah neupeutheun bala karena cinta neuh keu ulama, kon karena Aceh, karena pemerintahan droe kon. Awai pakon tsunami di Aceh, karena tanyoe meuntaimat lé Jakarta. Mandum taimat lé Jakarta, maka tsunami lah di Aceh. Ma ukeue nyoe hana lé tsunami, tsunami hana lé di Aceh. Pakon? Geutanyoe gubernur ka na daroe teuh, bupati. Ba bangai nyan. Kon karena pemerintahan ka tamat keudroe teuh hana geurhom bala lé Allah. Karena kecintaannya umat kepada alim ulama semakin hari semakin berkurang, di sinilah murkanya Allah. Dan siap-siaplah akan neulhom bala lé Allah. Sebagaimana neupeugah lé Rasulullah lhée boh bala. Yang pertama, yarfa'ul barakati min kasbihim, Allah mengangkat keberkatan dari berbagai macam usaha geutanyoe. Hana lé rezeki nyang tanyoe teumé, nyang tateumé rezeki nyoe hana lé keberkatan di dalamnya. Itu yang pertama. Apakah menyangkut dengan tameukat bak toko atau na tameuneuen atau na tameuglé atau macam? Di dalamnya rezeki yang geutanyoe dapat itu ka neucabut keberkatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena geutanyoe ka pudar rasa cinta teuh kepada alim ulama. Itu yang pertama. Yang kedua, yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zalima. Allah akan neukirém sosok pemimpin yang zalim di teungoh geutanyoe. Pemimpin-pemimpin yang tidak pernah memikirkan tentang syariat agama Allah. Nyoe pemimpin-pemimpin yang cuman memikirkan perutnya, perut keluarganya, dan tidak pernah mau tahu apakah rakyat di sekelilingnya berada dalam posisi kelaparan sekalipun. Dia tidak akan pernah menggubris hal yang demikian tersebut. Nyoe adalah pemimpin yang zalim. Nyan ancaman neupeugah lé Rasul. Meunyoe hana galak teulé singoh nyang keuban. Phon neucabot beureukat rezeki, nyang keudua neukirém peumimpén nyang zalém. Nyan teugantung teuk bak geutanyoe uroe nyoe. Ha, neuci rasa-rasa kira-kira ka trok peumimpén nyang demikian bak geutanyoe? Meunyoe ka, beurarti geutanyoe teumasok ureuëng-ureuëng nyang ka kureueng cinta teuh keu alim ulama. Mi dan ayah yang berbahagia, yang ketiga, bala nyang keulhée nyang paleng bahaya dan teumakot, dan hana ureuëng nyang hana teumakot keupada nyang nomor tiga tersebut. Sebagaimana neupeugah lé Rasulullah, "Yakhrujuna minad dunya bighairi iman." Geutanyoe-geutanyoe nyang menghina ulama, mencaci ulama, dan hana galak teuh keu ulama lé, taplueng daripada garéh keuteuntuan nyang neuba lé ulama, nyoe yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Kelak, ketika kamu akan menghadapi sakaratul maut, ajal ingin telah, peue kheun, dekat sekali ingin menjemput kamu, bak toe that ngon sikreuet, nyang keu bak watée nyan neupinah iman oleh Allah. Neucok iman neupinah lé Allah. Alhasil geutanyoe maté di luwa iman. Naudzubillah. Ya, ban jadi, nyang paleng teumakot uroe nyoe, leupah tahina ulama, keuadaan geutanyoe bisa jaminan nyan. Meunyoe hadis Rasulullah hampir teuk nyan, neupeutroh mandum lé Allah. Ya, ban beuteumakot teuh bacut umi, bisa-bisa geutanyoe maté dalam keuadaan keukafiran. Nyan tasampaikan ilée, karena nyoe ka marak that. Ha? Geutanyoe mantong nyang mantong-mantong cinta keu alim ulama, apa yang masih dikerjakan oleh alim ulama itu geutanyoe kerjakan. Ha? Karena meunyoe kon lé ngon bak ulama tacok contoh, taneuk kalon buet ulama, taneuk peubuet lé geutanyoe, hana tateupeue lé. Teungku ramé, kôb jai ka teungku. Teutapi kon ban ka meukeupiah peue ka pasti teungku mandum. Ban ka meuseureuban peue ka ulama mandum. Ban ka meujubah ka pasti ulama mandum. Kon, Teungku. Kon lagée nyan cara kalon. Watée geukheun gulée, nyan kana ureuëng phon, ureuëng phon jitamong keupada kategori gulée, ya. Ha? Watée geukheun gulée, ureuëng phon gulée cit. Ya, watée geukheun gulée, gohlom teuntée nyan ureuëng phon. Tapi ureuëng phon itu gulée. Muphom? Ureuëng inong nyang hana muphom berarti hana magun, hanjeuet magun. Óh geukheun ureuëng phon pasti gulée. Tapi óh geukheun gulée itu belum pasti terarah kepada ureuëng phon. Kadang ôn paku, ôn naleueng, ôn nyoe, ôn mulieng. Macam ôn. Ateueh nama gulée. Nyan demikianlah geutanyoe untuk mendeteksi yang mana sebenarnya ulama. Dalam hadis Rasulullah, takutip, ulama pun terbagi dua. Ada ulama yang memang menuntun umat, menyelamatkan umat, lebih-lebih daripada huru-hara nanggroe, daripada huru-hara donya nyang di akhé zaman lagée nyoe rupa. Ada juga ulama-ulama yang memikirkan kalangannya sendiri, membenarkan kalangannya, apakah itu dalam kalangan pemerintahan, dia benarkan. Demi apa? Isi perut. Demi kasoe pruet jih. Ha, nyoe hana payah ikot, kata Imam Syafi'i. Lihatlah, di akhir zaman banyak ditumbuhi oleh alim ulama. Lalu bagaimana kami bisa mengenalinya, wahai Syekh? Lihatlah di antara mereka, ada ulama yang selalu dimusuhi oleh kafir, Yahudi, Nasrani, dan orang-orang munafik pada umumnya. Dimusuhi oleh mereka, itulah yang kita ikuti. Sesungguhnya nyan kheueh ulama panutan umat yang menyelamatkan umat daripada haru-hara akhé donya nyoe singoh. Nyoe uroe nyoe ka teumasok. Meunyoe meuceukat keupada akhé zameun, lahé Rasulullah ka akhé zameun. Ha, khataman nabiyyin, nabi penutup daripada segala nabi, nyang ka tôb lahé nabi. Nyan ka bungkôk. Donya nyoe ka bungkôk, ka seb tuha watée lahé nabi, watée masa Rasulullah. Cuman padum ribée thon ka meuseulang watée sampoe 'oh uroe nyoe. Nyoe kon lé bungkôk mi. Ha? Donya nyoe kon lé bungkôk. Dak-dak taboh contoh bak ureuëng tuha, beurarti ka mubée tanoh lah. Ureuëng tuha ka mubée tanoh, meunan kheueh umu donya uroe nyoe nyang hana treb lé akan trön berbagai macam bala atau malapetaka nyang siap-siap oleh geutanyoe menghadapinya, termasuk di antara yang sekian banyak tanda-tanda kiamat, yaitu dukhan, asap tebal. Ha, dalam Al-Quran juga disebutkan, meunyoe geutanyoe Aceh, untuk memahami dukhan tersebut, ureuëng watée tapeugah dukhan, asap, hana yo geuh. Karena baroesa watée tutong ideh di Pekanbaru, asap keunoe u Aceh dum, hana gob peue-peue. Geupike asap nyan. Padahai kon, dukhan nyang dimaksud hinoe, bahasa geutanyoe Aceh seupôt-seupeuet. Tihah jeuet tapeudong ngon teuh. Ha? Han deuh takalon. Lampu hana lé cahaya. Ubena alat-alat teknologi nyang canggih-canggih, gadôh canggih mandum. Hana lé berfungsi sebagaimana biasanya. Nyoe akan geutanyoe hadapi. Jadi, untuk tahadapi nyoe, perlulah perbekalan amalan geutanyoe. Ketika memang troh singoh, dan tameulakée bak Allah, dak jeuet bèk tateumé kalon. Karena hana treb lé nyan teuk, ka iteubiet dajeue teuma. Ha? Nyan dajeue pun uroe nyoe, watée tatanyong bak ureuëng nan turi dajeue. Dajjal itu kamu tahu, kenal? Hai lagée tateupeue-teupeue ipeugah lé awak nyoe, dajeue nyan berarti hati. Buta siblah. Ha? Ini mata jih. Aneuk keuturonan dajeue dari kalangan manusia mi. Dalam kitab Kasyful Ghaibiyah halaman 51 atau 52 sampai 59, inan cukup jelas siapa itu Dajjal. Hana imeukawen jih, tapi kok banyak anak keturunannya daripada bangsa manusia, aneuk keturunan Adam, nyang keu ureuëng geutanyoe nyoe, manusia nyoe pada umumnya. Jadi, untuk mengenali siapa pengikut Dajjal, nyoe kadang-kadang meunyoe na terselip lewat risalah-risalah nyang geutanyoe kupas enteuk, lewat perjalanan Rasulullah, hinoe akan geutanyoe turi, toh dajeue. Kadang-kadang cit lé geutanyoe uroe nyoe, posisi geutanyoe, yaitu sibagoe teuntra dajeue. Na'udzubillah. Seumoga bék roh geutanyoe mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Penghormatan, takzim kemuliaan lôn tuan, pertama sekali kepada Abu Imum Syik Masjid nyang na di sekitaran geutanyoe atau mukim geutanyoe. Selanjutnya kepada Teungku Imum Gampông geutanyoe atau Teungku Imum Gampông sekitar nyang ka troh keunoe, Bapak Geuchik Gampông geutanyoe, mereka-mereka ureuëng tuha-tuha, ureuëng syik geutanyoe lam gampông nyoe nyang senantiasa uroe malam, ha, na nyang han item teungeut bak pike keu masyarakat. Beutôi tapeubuet teutap salah bak masyarakat. Kiban kheueh meunyoe tapeubuet salah? Itulah ujian geutanyoe peumimpin. Bagaimanapun kinerja yang telah kita lakukan bersama dengan para perangkat-perangkatnya, nyoe teutap na lam gampông nyang meunuding, menuduh bahwa kinerja peumimpin geutanyoe hana bereh. Hana göt. Hana jeulaih, gadoh pike keudroe, gadoh pike keu syar. Nyan pasti kiamat donya han selesai. Jadi jinoe cara menyikapi oleh pemimpin-pemimpin tersebut, bék sampai teupok dengan masyarakat. Geutanyoe masyarakat pun, ya, ban geutanyoe Aceh. Geutanyoe Aceh, ketika ada satu persoalan atau permasalahan dalam gampông, baik rumah tangga atau sebagainya, nyoe bék demo. Ha? Demo geutanyoe, nyan demo keu atra geutanyoe, atra Jakarta. Ha? Taina BO na masalah, hei jemaah mahasiswa, demo mandum. Bloe bu saboh-saboh bungkôh sapo, jak demo jak. Jak mandum jak demo. Jak tanyoe, tatanyong bak awak demo. Peue demo? Hana umpui roh. Mampu buti keunoe. Kayu jak lewat nyoe. Mako buti ni jak, hana péng ke. Bu bitan. Ai jok bu ni, bi péng 50 ribèe. Jak ju roh. Nyoe hanjeuet. Ha? Nasihat daripada ulama tertua di Aceh, Tengku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah, yaitu Abu Tumin di Blang Bladeh. Ha? Pat na dakwah tetap neusampaikan lé Abu, yang bahwa demo itu bukan adat geutanyoe, kon pakaian geutanyoe Aceh. Karena Aceh itu dikenal adalah sebagai orang-orang yang mempunyai akhlak dan etika. Nyan na bak geutanyoe Aceh. Jadi bék terprovokasi geutanyoe takalon gob watée na masalah BO Jakarta, demo, demo. Apakah dengan demo bisa selesai masalah? Dét na demo neugara dari jameun sigohlom Pak Soeharto. Droen mungkin gohlom lahé watée masa Pak Soeharto. Sigohlom masa Pak Soeharto demo saja-saja. Lheueh demo datang hasilnya apa? Na maté mahasiswa 18 droe, ureuëng tuha meukat cindoi na dua droe, ureuëng-ureuëng meukat meuranup na nam sipak meutujoh droe. Nyang keu nyan laba. Laén tan. Demo dek, jadi nyang peureulée peugah, bék sampai kejadian di Aceh. Bak geutanyoe. Ya, umpamanya na persoalan lam gampông, peugah bak tuha peuet, tuha lapan. Nyoe i kamoe hana cocok meunoe. Apakah rot segi pembagian breueh raskin, rot, peue kheun, cara pengelolaan dana-dana gampông uroe nyoe nyang memang kon bak neuduek droe umpamanya. Nyoe usulkan kepada tuha peuet atau tuha lapan, duek musyawarah. Nyoe di mana pun dakwah tetap lôn sampaikan. Karena tateupeue, ya, di mana pun gampông uroe nyoe pasti na saluran dana gampông. Mandum na meuteumé péng nyan. Cuma ilôn lam dakwah tetap lôn peugét sharing, ha, tukar pikiran, di mana pemimpin-pemimpin umumnya seluruh Aceh, apakah itu dari gubernur, bupati, camatnya, ataupun geuchik, kepala lorong, tuha peuet, tuha lapan nyan mandum keubagian, tolong. Péng gampông nyang ka disalurkan oleh Jakarta uroe nyoe, nyoe bék gadôh neupeugét lueng, bék gadôh neuseumén jalan. Nyoe na kamera nyang pat, deungoe mandum. Óh watée tamong péng gampông, bék lalée neupeugét lueng ngon neuseumén jalan. Peue cit, kalon ureuëng lam gampông mantong na nyang rumoh tiréh, bintéh tiréh, cok péng nyan bacut hanjeuet neupeugét, peue kheun rumoh batée, neupeugét rumoh papeuen. Ya, ban peugét. Beumangat geumudeb ureuëng tuha, ureuëng syik geutanyoe nyang na lam gampông. Jadi, meunyoe lagée nyoe cara pengelolaan dana, insya Allah 2020 hana lé tadeungoe na ureuëng gasien di Aceh. Bék meugah sagai. Geutanyoe meugah sagai Aceh nyoe u luwa nanggroe kaya. Ureuëng na ureuëng Aceh uroe nyoe nyang saboh watée gohlom na meupat breueh. Na. Ha, jadi artinya apa? Jadi gohlom meuteumé rasa kekayaan nanggroe oleh masyarakat Aceh pada umumnya. Maka itu kebijakan oleh pemimpin-pemimpin geutanyoe di Aceh. Ha, cok ju péng Jakarta nyang beujai-jai ju, bagi ju. Tapi bék tabagi per jiwa, bagi per KK. Ya, nyang mungkin-mungkin. Ya, nyoe berarti keu KK jih ju, rumoh kak nyan. Pakon, iga nyan ka hana layak lé takalon rumoh. Ka memang han sép untuk geubangun barô, setidaknya bisa direnovasi. Jadi untuk kemaslahatan rakyat, meunanlah leubeh kureueng saran ataupun nasihat daripada Abu di Blang Bladeh. Yang insya Allah saran ataupun kata-kata daripada alim ulama ketika tajalankan, ini semua akan membawa rahmat dan berkah di dalamnya. Amin. Selanjutnya, takdim penghormatan yang mulia kepada tim Muspika Kecamatan yang berhadir. Mulia Bapak Danramil, mulia Bapak Kapolsek, mulia ban bandum jajarannya atau staf anggotanya yang ka berhadir sajan geutanyoe yang ikut menyemarakkan acara geutanyoe pada malam yang berbahagia nyoe. Selanjutnya, apresiasi, taacungkan jempol geutanyoe kepada ketua pemuda dan juga kepada para pemuda pada umumnya. Nyoe karena droeneuh kheueh bak adat terlaksana acara nyang lagée nyoe rupa. Nyoe bèk teumakot ayah, umi, bèk teumakot ujeuen hana lé ka neupinah lé Allah. Ka jeuet treun lom bak jalan duek ju, bèk musöm lé inan. Hana lé ujeuen nyoe, beuneupatéh. Ka neupinah lé Allah siat. Teuk seuleusai tabaca doa teuk, kirém keunoe lom, nyoe ka geukirém keunoe gampông blah nan sang. Ya, mambi nyang meutuwah nyang berbahagia. Nyoe wak pemuda. Pemuda apabila hana bersatu, nyoe hana peue taneuk galang lagèe nyoe acara taneuk rôk nyoe meunoe han akan jalan. Karena nyoe mandum ada pada pemuda. Nah, pemuda pat duek uroe pemuda Meulayu, nyan blah nan nyoe pemuda mandum. Pat pemuda inoe. Ci takbir pemuda sigoe, Allahu Akbar. Hana pemuda ka abéh meuninggai. Nyang peureulèe lôn yue takbi tanyoe lôn eu padum droe na nyang takbi. Alèh geutakbi. Alèh geutakbi. Seumayang na lôn tanyoe. Sabab meunyoe peugöt-peugöt lagèe nyoe cukup jai peumuda di Aceh meuta-item peugöt syiar-syiar agama. Tapi keutika geutanyoe gohlom tamulai tapeubuet ibadah salat, ini rugi, rugoe. Tapeugöt khanduri mulod sekalipun meunyoe gohlom tamulai seumbahyang, sia-sia. Watèe lôn peugah sia-sia, nyoe bèk neupeukab deungon peumahaman nyang itamong u Aceh uroe nyoe. Ya? Peumahaman itamong u Aceh uroe nyoe hanjeuet peugöt khanduri mulod hana dalil. Nujoh jeuet, hanjeuet hana dalil. Samadiyah, hanjeuet hana dalil. Seumbahyang tarawèh padum, oh, lapan mantong. 20, hana dalil. Mandum hana dalil. Lôn tanyong teuh bak ureueng droeneuh, dalil nyan peue? Mi. Dalil nyan peue? Hana peue. Jadi meunyoe na neudeungoe ipeugah lé gob, nyoe hana dalil, nyoe hana dalil, nyoe hana dalil. Khanduri maulid itu tidak boleh dilakukan. Kenapa? Karena hana neuyue peugöt lé Nabi. Dan dalilnya pun tidak ada. Hana iteumé dalam Al-Quran, hana iteumé dalam hadis, hana iteumé dalam ijma, qiyas, ulama ijtihad, nyan awak nyang peugah. Walaupun bak awaknyan hana nyan ijtihad nyan. Ya, qiyas nyan, ijma dan ijtihad itu tidak diakui oleh mereka-mereka yang anti maulid. Maka malam nyoe tapeujeulaih. Ha? Walau di antara geutanyoe salah sidroe warga atau ureueng Aceh nyang di Banda Aceh uroe nyoe. Ha? Dia ngaku sebagai hafiz, ureueng nyang hafai Al-Quran di Timur Tengah. Woe keunoe peunyakét nyan, iseumeubeuet, ipeugah teusalah ulama tanyoe. Ah, peue nak deungoe nyan ulama meu-Quran hana geuhafai. Meukamoe nyang ka meuhafai Quran pih hana peugah droe ulama, nyang catok brok nyan. Ha? Nyan droeneuh pih na neukalon mungken bak media online. Maksud jih peue atra, itanyoe bèk lé tapatéh karena mereka seperti abu-abu nyang na di Aceh. Uroe nyoe itu bukan ulama. Bahkan karena hana neuhafai Al-Quran, ijih na dihafai 30 ju. Tapi dia pula yang menyatakan bahwa perayaan Maulid Nabi itu tidak ada dalilnya dalam Al-Quran. Maka lôn keumeung tanyong malam nyoe. Nyoe kamera mandum na. Mandum na kamera. Mudah-mudahan hasil rekaman malam nyoe beu deungoe lé catok brok nyan. Ya, beu deungoe lé jih beu jak seutôt. Alamat lôn tuan di Bireuen, Kecamatan Jeumpa, Kabupaten Bireuen, Gampông Cot Tarom Barôh. Na lam rekaman teuk ralat lom atau peukheun surot bacut bak teuntang nyoe, kalon alamat jak seutôt lôn meunyoe kon. Mudah-mudahan bèk teukabô dalam penyampaian. Ipeugah hana dalam Al-Quran dalil tentang maulid. Berarti dia mengaku sebagai hafiz, ureueng nyang hafai Al-Quran. Kan itimoh tanda tanya. Meunyoe jih seorang hafiz, tiap ayat dalam Al-Quran dia tahu. Asbabun nuzulnya, ke mana arahnya, peue tujuan, kiban makna, mandum tateupeue. Dikrek ibeuet lé aneuk geutanyoe saboh ayat tateupeue ju, nyoe ayat pulen. Ya, surah pulen ayat kesekian yang menyatakan tentang pulen. Nyan tateupeue. Meunyoe geutanyoe hafiz. Tapi meunyoe cuman taandalkan geutanyoe hafiz tetapi tidak memahami akan makna di dalam Al-Quran, ini cerita bohong. Pakon meunan? Yang menyatakan bid'ah khanduri maulid, tidak ada dalil dalam Al-Quran, nyang keu jih. Ijih ipeugah hafiz. Padahai dalam Al-Quran surat Yunus ayat ke-58, umi, ayah, adun nyang meutuwah nyang berbahagia, enteuk woe nyoe lom. Atau meunyoe na HP Android nyang na aplikasi Al-Quran, neulop malam nyoe ju. Surat Yunus ayat ke-58. Allah menyatakan, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi." Katakan, wahai Rasul, katakan, wahai Muhammad, "Bi fadlillahi wa bi rahmati." Dengan karunia-Nya Allah dan rahmat-Nya Allah. "Fabidzalika falyafrahu." Maka dengan itu, itu yang mana? Itu rahmat. Itu karunia bunoe. Maka dengan itu, "falyafrahu", maka bergembiralah. Meuseunang-seunang deungon treun rahmat. Ya, meunan muphom. Engka? "Huwa khairum mimma yajma'un," sambung ayat. Di mana deungon atra nyan peugét khauri mulod lagée umpamanya. Karena itu kan tatajamak. Ha? Karunia dan rahmatnya kop jai termaktub di dalamnya. Rahmat cukôp jai kan meucéh tipu dumpu ju. Mandum-mandum rahmat nyan tameujamak ngon saboh kata-kata rahmatnya Allah di dalamnya. Maka atra nyoe geutanyoe cok, yaitu lewat perayaan Maulid Nabi. Kenapa? Kaitannya apa? "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, wahai Muhammad, melainkan menjadi rahmat bagi sekalian alam. Nyang keu rahmatnya, bersyukur geutanyoe kepada Allah. Nyan peugét khanduri mulod, huwa mimma yajma'un, huwa khairum mimma. Yang demikian itu, nyan, nyang tanyoe peugét, itu jauh lebih baik daripada apa-apa nyang ka geutanyoe kumpulkan uroe nyoe. Apakah na tabloe lampôh ngon hasé péng teuh? Na raseuki ka tabloe leumo, na raseuki ka tabloe toko. Itu semua tidak baik ketika ini belum dilaksanakan. Wujud cinta dan rasa syukur kepada Allah dengan turunnya rahmat dari-Nya. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nyan dalil dalam Al-Quran yang menyatakan perintah peubuet khanduri maulid. Ya, itamong teupaham awak nyoe hanjeuet maulid, hanjeuet nyoe. Ternyata, watée taneuk simak sedetil mungkin. Lôn pernah saboh uroe lôn buktikan kata-kata mereka, di mana kata mereka kalau kita melakukan peugét perayaan maulid, le that makanan-makanan nyang teuböh. Dipeugah lé awaknyan. Ha? Meunyoe teuböh berarti dikategorikan kepada mubazir. Al-mubaziru ikhwanu syaitan. Ureuëng nyang mubazir, nyang böh-böh harta, böh-böh raseuki, nyan ngon toe rata ngon syaitan. Bahkan Nabi pun beungéh neuh keupada ureuëng nyang böh-böh makanan. Nyang ipeugah lé awaknyan, ka teuböh makanan. Saboh uroe lôn tanyong bak awaknyan, pat na tom neukalon teuböh makanan? Ipeugah lé awaknyan meunoe, watée beungoh khanduri maulid ureuëng ka geujak u meulasah geuboh bu jai that-that. Nyoe hinoe lé kiban khanduri mulod ureuëng meunan tuoh lôn. Ha? Nyan khanduri maulid, tajak keunoe u meulasah, di panitia-panitia maulid, nyoe bék geubi makanan keupada pejabat-pejabat pemerintahan. Pertama maksud lôn. Bukan selanjutnya pun tidak boleh, kon. Makanan yang pertama dicicipi oleh anak yatim, selanjutnya fakir miskin, dan ureuëng nyang lagée-lagée nyan ilée tasantuni, tabi bu mangat-mangat. Leubeh sisa daripada atra nyan, barô hôi eunteuk tetangga-tetangga, mungkin na pejabat-pejabat atau kepala pemerintahan yang menyumbangkan dana, yang ikut menyemarakkan maulid, hôi mereka. Tapi bék neubi phon keu ureuëng nyan. Nyang phon bék neupeursilakan ureuëng nyang ka neuyatim lé phon. Nyang peureulée peugah. Óh lheueh nyan, keutika geutanyoe ka dalam meunasah, ka dalam meunasah, bu ka siap. Ka taduek. Nyoe beudôh lé panitia. Lé panitia, beudôh lé geutanyoe mandum tameuseulaweuet keupada Rasulullah. Nyang meunan atoran droe, atoran droe. Engka, maka tameuseulaweuet lé geutanyoe. Jeuet, tameuseulaweuet sigoe jeuet. Jeuet, tapi takheun sama-sama bék neukeubah lôn sidroe. Nyoe su gohlom puléh habéh nyoe. Ya, malam singoh ka tembak lom u Aceh Timu. Lam moto. Nah, maka nyoe kureueng istirahat. Maka adak na kureueng-kureueng bacut untuk bahasa nyoe neumaklum. Nyang peugah haba han sép teungeut. Ya, kan teuoh kiban supir. Nyoe supir lôn malam nyoe. Lôn supir. Jadi, meunyoe supir teungeut, kira-kira keuneuk rhot nyang lueng, neuôk sigoe-goe, ôk lam lueng nyan. Nah, jadi jaga lé lôn sigoe nyang meunan. Hana éh timang teungeut bumangat hana. Nyang ban. Jadi nyoe su agak seurak-seurak bacut, seurak. Lagée kheun lé awak nyoe bak saboh, peue kheun syair, syair sakét, syair jameun. Penonton, aku mohon maaf, suaraku agak serak-serak batuk, maklum aku tiap malam berdakwah. Rata gampông, rata jurông, dan rata meunasa. Nyang kira-kira meunan. Nyoe kira-kira hanjeuet neukheun keudroe. Mi nyang meutuwah, tameuseulaweuet lé keupada Rasulullah. Mudah-mudahan acara bak malam nyoe, bunoe nyang ka dari pertama, schedule acara itu telah ada selawat di dalamnya, itu mencakup keseluruhan acara. Tapi dakwah bak malam nyoe juga, tameulakée bak Allah, beurayeuk manfaat di dalamnya. Leubeh-leubeh kepada saya yang menyampaikan, kiranya kepada geutanyoe yang mendengarkan bandum. Nyoe tameuseulaweuet sama-sama, bék lôn sidroe. Salatullah wassalam. Sidroe lôn, kan? Cok lôn cit nyan. Jadi pada piôh-piôh. Meunyoe meuseulaweuet sidroe, meunyoe meulagu ramé-ramé. Tameulagu sigoe jeuet. Jeuet, lagée leumo teucok pit. Meuseulaweuet ramé-ramé, meulagu bak meulagu gob keudeh. Lagu eunteuk na keudroe. Ha, bak tasebeng-sebeng, sebeng lé keu lagu eunteuk saboh hom inan, walaupun kon tujuan. Tapi nyoe seulaweuet lé tameuseulaweuet sama-sama. Ulang. Beu lôn deuh lôn deungoe su umi lôn, ayah lôn, adu-adu lôn, beudeuh lôn deungoe. Salatullah wassalam. Salatullahi wassalam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wassalam ala man uhiyal Qur'an wa ahli. Sidroe lôn cit. Hana tem kheun droeneuh seulaweuet. Oh, hanjeuet neuseulaweuet nyan, ya? Oh, neupeugah hanjeuet neuseulaweuet nyan. Nyoe lôn bi nyang jeuet droeneuh lôn bi. Ya, ban. Kehta hai man. Nyan walau, nyan bèk neupeugah hanjeuet, jeuet droeneuh sering keu-keu droe nyan. Peue arti droe? Peue arti droe? Ijih lagu watèe takheun tateupeue arti, man geutanyong lé Allah singoh. Geutanyong lé Allah singoh. Bèk hana meujan-jan tanyoe, boh até gadôh aléh ho, boh até gadôh, sabé-sabé hana meuho boh até. Boh kréh gadôh ka meuho. Nyan lagu-lagu nyang lagèe nyan itu tidak mencerminkan, tidak bisa mencontohkan, hanjeuet keu pelajaran, hanjeuet keu ubat. Meulagu beuna makna, contoh, contoh. Bila Izrail datang memanggil jasad terbujur di pembaringan. Nyan soe hana teupeue makna. Meunyoe troh Izrail berarti teutik badan. Nyang tateupeue nyan. Meunyoe boh até meunan peue tateupeue? Aneuk manyak ciret, aneuk manyak ciret. Ha? Meunan droe nyan teutoe jih ka teupeue boh até gadôh. Peue boh até, peue boh droe ka lam muka. Abéh reuloh geutanyoe Aceh dum hana meutateu'oh pih, ka abéh lalée ureuëng mandum. Bandum-bandum syair-syair nyang geutanyoe lantunkan itu semua akan dilakée pertanggungjawaban singoh lé Allah. Peue atra nyang abéh ka peulalée ureuëng hana manfaat meubeuk pih. Setidaknya syair-syair itu bisalah tasetel nyang punya manfaat. Keutika ideungoe lé miwa-miwa nyang keuneuk maté, halom na geupeuphon ibadah salat. Oh, maté troh Izrail. Terbujur kaku badan geutanyoe, hana lé meugerak, nyawöng ka neusuet, nyan mandum makna daripada syair. Ingat, roh geupeubuet ibadat. Nyan nyang peureulée taneuk peugah syair-syair dalam. Jadi, ban bandum nyoe meunyoe ka taneuk kheun jeuet, tapi beutateupeue arti. Ulang lom. Kehta hai man. Peue arti? Han teupeue? Ureuëng batok ubat iman. Han patéh. Ureuëng batok nyang ka brat that kana, brat that batok ka meukheng, kheng, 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 kheng batok tabé thi. Ladôm ureuëng asai ka batok meudaleh keu rukok, nyang bangai that ureuëng. Bruk, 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 ka meurukok lom, keumah keuhan. Sang-sang siuap rukok batok. Kaméng pajan na ipi rukok? Batok bah. Asai ka batok ka salah rukok. Sayanglah keu pabrik rukok. Meuteumpat itôb meurana that kamoe. Ya, ban. Ubat batok iman ipeugah lé lagu India tanyoe. Kheng heta iman. Na batok meukheng-kheng, ha? Nyan ubat iman. Cara jih, cara. Watée tabeudôh suboh, kan teuneuk jak u mon. Na dua boh versi, ureuëng jak u mon beudôh suboh na dua boh versi. Nyang saboh versi, cok ie cilét inoe waneuk, inoe waneuk. Ya, ban. Payah bék teungeut. Nyan jak ju bak keureuja, seumayang suboh tan. Nyoe nyang peureulée keuneuk peugah ureuëng nyang na seumayang suboh. Ha? Ureuëng nyang na seumayang suboh, ya, beudôh, ie kon gohlom meuadok, ie bak mon, gohlom meuadok. Peutreun tima, pam, idong tima. Watée reubah tima, iteumok ie phon nyan, nyan hinan neukasat lam até, "Ya Allah, mudah-mudahan inoe na treun rahmat Droeneuh beujeuet keu peunawa batok lôn." Crông ie nyan. Nyan ie nyan jeuet keu ubat batok. Nyan, di sampéng tausiah masalah Rasulullah, na hikmah peugah ubat yôh. Dalam ka ubat, tapi ureuëng bloe hana. Nyan ubat batok, Umi. Nyan nyang peugah tu lagu India, kon lôn peugah. Meunyoe neupraktek, silahkan. Nyan jeuet keu ubat. Tasambong nyan lé ngat ka ubat lé siat. Itu baru taceuramah lom. Apeunamilan. Ap aju bina lon. Hai awak nyoe keunan nyang ka duek-duek nyang teumé-teumé péng aspirasi nyang ka culok-culok keu geutanyoe kadang-kadang tik roi ap keudroe nyan lon-lon ap mandum ipeugah awak nyoe. Nyan awak nyoe peugah kon lôn. Lôn ureuëng peugah keulayi sagai. Ya, empat. Dunia mé, i donya le that ureuëng mumé. Nyan bék neupeugah kon, bék neupeugah kon nyan, neupatéh neupeuriksa. Neupeuriksa ju. Ha, hana payah neupeugah bak lôn, lôn peuriksa asai ka nyoe ka jeuet. Ya, ban. Pokok jih nyang peureulée neupeugah intinya, apapun syair nyang geutanyoe lantunkan ini beuna manfaat, beuna makna. Nyang bék hana makna meukai plueng keudroe ju. Ha, laén lom ngon bab-bab seulaweuet-seulaweuet nyang laén. Laén ngon bab-bab zikir-zikir nyang laén. Kôb jai dum di Aceh ka meutuka takie dum. Ha, le takalon kana syair-syair uroe nyoe lewat zikir-zikir Barzanji. Nyoe na atra barô-barô uroe nyoe. Bék na salah lôn, iteubiet nyan lé 2016, lé 2017. Nyan zikir nyan. Maka nyang jeuet teutap jeuet, nyang han jeuet teutap han jeuet. Momentum perayaan Maulid Nabi nyoe teuneuk pilah-pilah uroe nyoe. Nyang mana sebenarnya nyang na dalam syariat, nyang toh nyang hana. Bék atra nyang hana ilabo seolah-olah memang atra lam syariat, padahai kon. Bingong umat di akhir zaman. Salah satu di antaranya yaitu zikir. Dike-dike mulod atau dike bak khanduri pesta. Na tapeugét pesta umpamanya, atau sunat aneuk miet, atau peutreun sinyak, atau macam-macam lah. Intinya pu walimah, khauri, khanduri rumoh. Inan neupeugah lé Rasulullah, bak rumoh khanduri apapun jeuneh khauri, keutika na ipudeb musik. Ipudeb musik geudedam, geudedum, geudedam, geudedum, hareuem jak. Saboh. Nyang bak rumoh nyan, hareuem jak bak rumoh nyan, karena na musik bunoe. Ka. Alheuh nyan ureuëng jinoe ka carông. Udeb teuk peuduek karaoke lom, meulagu teuk ramé-ramé. Peugöt ju lagée Perancis, lagée ka awak luwa nanggroe ka mantong di Aceh ka hebat-hebat that. Meulagu ramé-ramé na. Ka mumang sampai poh 3 malam, nyoe han sép mumang, tabakong bak, tabakong bak. Peuduek lom sampai mumang, sampai mabök. Nyoe di Aceh. Nyang leubeh gura lom, dicok ata nyang han jeuet digabong ngon nyang jeuet. Ipeubuet teuk. Jadi watée jikalon seolah-olah memang barang jeuet, padahai atra han jeuet. Toh contoh Teungku, dike uroe nyoe bak rumoh-rumoh ureuëng peugöt khanduri. Bak rumoh-rumoh ureuëng peugöt khanduri na dike. Teuma dike han jeuet Teungku, jeuet. Teuneugöt-neugöt teumpat khanduri di dalamnya yaitu na tapeukheun, taseulingi, yaitu deungon zikir-zikir Barzanji, deungon seulaweuet keupada Rasulullah. Teuma nyang han jeuet pat dike modern nyang han jeuet. Kiban Teungku dike modern, deungoe. Shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Shalatullah, salamullah. Ikheun lé ngon likot. Cik, cik, kebak, cik, cik, kebak, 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 kebak. Nyan meunyoe na awak-awak peureuté peunyakét nyan daerah geutanyoe, malah nyoe lôn bék kuwoe keuneuk meurumpok ngon awak kah keuneuk tanyong pat kacok. Ureuëng hana geuteuoh sikapi, semestinya meunoe, watée geudeungoe nyan kan beucarông taceurna ju bacut. Ui peugah awak nyan. Cik-cik pak, cik-cik pak, nyang ngieng bapak-bapak nyang paih tarhom ngon geulipak. Sang-sang ka nyoe nyang sang-sang padahai kon. Kon. Maka ilôn ka hék lôn lop-lop lam kitab-kitab Barzanji hana cigeupak nyan. Nyang na lhèe terapak jih ho. Sabe-sabe nyan, ka habéh meusyuhu rata Aceh. Seolah-olah itu barang yang dibolehkan, atra barang ka jeuet, padahai hana. Nyan nyang peureulèe keuneuk peugah uroe nyoe, bèk tanyoe salah kaprah, seolah-olah ban ka zikir ka jeuet. Atau contoh laén meunoe-meunoe. Contoh laén. Nyan kan zikir. Barang nyang gèt, sesuatu yang dibolehkan dan disarankan oleh syariat tanyoe, di mana pun na tapeugèt walimah, peugèt Barzanji di dalamnya. Itu kan barang bagus. Contoh laén, contoh laén. Konser Nissa Sabyan. Ikei bah ideungoe keudéh malam nyoe keuneuk kheun nan-nan laju pencemaran nama baik, iba keunoe keuneuk wét nan-nan malam nyoe. Icok lé apa-apa Aceh uroe nyoe meuta ka hayeu that jih keu peumimpin Aceh, hana meu'oh geuransang lé. Puwoe teuk Nissa Sabyan, peugöt teuk konser ubé-bé raya, yue kheun teuk seulaweuet bak si Nissa Sabyan. Bak droeneuh jeuet Teungku, han jeuet. Ho rot han jeuet Teungku, bukankah itu bagus? Banyak nada-nada ataupun syair-syair salawat di dalamnya. Beutôi. Tapi ka neucok atra nyang hareuem dan nyang haleue ka neujampu adok. Musik itu haram dalam agama, musik. Tacok seulaweuet. Meunyoe yum lagu ngon musik, irhom batée nteuk, ipeugah meulanggar syariat. Tacok seulaweuet mantong taculok lam musik. Nyang ka jeuet bak apa Aceh uroe nyoe, ka leupah carông duek keu peumimpin. Ikei nyang paih bak punggong kusipak. Apa bangai? Nyang han jeuet, han jeuet. Pakon han tapeubuet nyang jeuet-jeuet? Peue-peue tajak seutèl tajak eu lagèe i Jakarta. I Jakarta mulod Nabi kibot. Mulod Nabi, peugöt maulid Nabi ju kan, pasang geureuhang ju. Lheueh kibot nteuk poh 12 nyang mabök-mabök jih nyan, nyang biasa. Contoh geutanyoe Aceh, ka bangai. Contoh, ipeuduek ju Nissa Sabyan nan lim lagu-lagu ipudeb ju musik na kibot-kibot di dalamnya. Lôn bi perbandingan laén. Mudah-mudahan leubeh dicerna lé utak ureueng Aceh malam nyoe. Beuh, ya. Kan sesuatu yang tidak boleh dicampur adukkan kepada yang dibolehkan. Contoh laén, lôn peugah perbandingan. Mi, ék manok jeuet tapajoh? Jeuet pajoh ék manok? Ék manok hareuem. Ék manok hareuem. Kiban cara ék manok nyoe beujeuet pajoh? Woe, ayah aneuk miet tanyoe siuroe keudè kupi pép-pép. Dari bak keudè kupi pép-pép sampoe trôh rumoh pép-pép. Tanyong droeneuh, "Ayah, peue jeuet pép-pép that?" "Kiban pép-pép?" "Bunoe beungoh kujak bak keudè pah awai reuncana keuneuk jép kupi beuna kuéh-kuéh beuna teumon. Teunyata ikei kupi balè uroe nyoe meuteumé, hana kuéh sapeue pih." Ha? Jadi keu jeuet pép-pép, ci eu peue-peue nyang na mudah mai, ci crôh keu keureupuk biôh, ngat na teumon ih, kosong that pruet. Bingong droeneuh peue taneuk cok teupông nyoe tan, teupông jih tan, saka han, matega tan, peue tateupeue peugöt. Nyang na cit sisa teupông peue ikheun nyan, alah teupông nyang ngon balok-balok Kentucky. Ha, nanam tateupeue jai peubloe peusaset uroe nyoe kana, ya. Ya, sajiku. Ya, berarti trôh keunoe tamong sajiku nyan. Teupông sajiku nyan ata tinggai bak khauri kak siblah rumoh ureueng nyan, tinggai waneuk teuk, tapuwoe tanyoe tapeuduek ngon kulkas inan. Tinggai teuta-eu teupông sajiku, puatra teuneuk balot teuma teupeu balot, yah neuk miet gohlom deuh teupeu. Neuteubiet u luwa neuk mita ju ék-ék iték, ék-ék manok nyang ubé-bé noe raya, neubalot ngon teupông sajiku nyan. Ah, neubalot ék manok nyang ka gèt meubalot ngon teupông sajiku, neucrôh. Neujok keu lakoe, kira-kira peue terima kasih, peue tapak. Nyang keumeunoe ka ipeugöt geutanyoe Aceh uroe nyoe. Itu kan suatu yang diharamkan. Tacok ngon teupông sajiku tabalot, tacrôh. Meuteu'oh ban ka tacrôh ngon teupông sajiku, nyan ka laén nan, ka jeuet keu keureupuk. Ujong teutap, keureupuk ék noe. Soe pajoh? Meunyoe teukidi teumpat tapeugöt reproduksi atau taproduksikan keureupuk beralamatkan di Gampông Pulo Cahi, nyoe khusus keureupuk ék noe, kira-kira lagot meuhan? Han lagot. Nyang keu troh keunan bangai tu, "Wala talbisul haqqa bil batil," kata Allah dalam Al-Quran, "Jangan sekali-kali kamu campur adukkan antara yang hak dengan yang batil." Ata nyang hareuem ngon haleue, bèk taadok-adok tapeugöt supaya mangat jeuet. Nyoe bahaya. Ah, nyoe haba meuasai daripada bahasa syair bunoe. Nyan keunoe keumbali lom keupada bahasa nyang pertama nyoe teuntang syair. Maka jeuet meulagu dalam Islam, jeuet ketika na manfaat atau punya makna daripada syair tersebut. Ureueng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, kembali lom pada dasar, yaitu tentang pernyataan mereka-mereka yang menyatakan bahwa bid'ah khanduri maulid karena tidak berdasarkan dalil Al-Quran dan Sunnah. Maka ka lheueh lôn jaweueb, ka lheueh lôn pada surat Al-Quran, surat Yunus, Allah yue. Ipeugah lé awak nyoe karena mubazir ipajoh, binatang laén dui teumé pajoh lé-lé binatang, teumasuk asèe ipajoh, teuböh makanan khanduri mulod. Maka lôn jaweueb teuntang masalah nyan. Teuböh makanan khanduri mulod sampai teumé pajoh lé-lé asèe ipeugah. Saboh uroe, lôn jak lom ilôn daerah-daerah gampông-gampông nyang le asèe. Jak lom. Kira-kira ka cot uroe keuneuk geubang leuhô, makanan-makanan sisa daripada maulid ka neupinah lé panitia keudéh u likot meulasah. Atau rot binéh lueng ka meutumpôk inan. Sisa makanan, sisa makanan. Meunyoe taneuk peugah sisa makanan atra leubeh, itu bukan cuman terjadi pada khanduri maulud. Akan tetapi sering terjadi di mana na khanduri. Apakah meudoa, apakah pesta, apakah nujoh, apa dumpeue khanduri, tetap na sisa makanan. Karena geutanyoe rayeuk nafsu. Seolah-olah teukalon nyoe nyang abéh kupajoh tumpôk ju ubé-bé saboh-saboh palong, enteuk hai dak kadang. Meutinggai teuk makanan. Neupeusapat lé panitia mandum. Peuduek likot. Ada kalanya di dalam jih enteuk geucok lé ureuëng geupuwoe keumpeuen manok. Sisa-sisa na tuleueng-tuleueng kaméng atau tuleueng-tuleueng manok inan. Enteuk malam-malam ijak asèe ipajoh. Itu jadi persoalan utama bagi mereka yang mengatakan bid'ah khanduri. Padahai han sép pemikiran dan bang nyoe ipajoh lé asèe. Lôn saboh uroe na lôn lom, peue kheun wawancara antara asèe tuha. Neudeungoe bupaih, Bu. Jadi saboh uroe bak lôn lom asèe, watèe ikalon na sisa-sisa makanan di likot meulasah, ijak teuk asèe, asèe tuha, ipajoh teuk na bu, bu khanduri ka meukuneng-kuneng meunan bacut jih. Na meukuneng-kuneng enteuk na ôn teumurui hinan, na ôn salam, han teupeu-teupeu ôn ka meujampu-jampu inan. Iteupeue adak binatang, iteupeue nyang khanduri, iteupeue. Ipajoh teuk lé asèe nyoe. Teungoh ipajoh-pajoh lé asèe nyoe, tiba-tiba troh asèe muda saboh teuk. Yan, man gab that na. Nyan ikheun bak asèe tuha nyang phon trok bunoe. Nyan laén that gosang bu, ya. Barokon hantom taeu bu kuneng-kuneng meunan, na tuleueng-tuleueng lom. Oh, man pajoh mangat kah uroe nyoe, na khanduri sang sagoe nyan. Ikheun lé asèe muda. Ikheun lé asèe tuha, hai, keunoe kajak beutôi. Beutôi. Nyoe na kateupeue khanduri? Na kateupeue? Nyoe khanduri keu pang ulèe. Pang ulèe, yaitu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe kon kareuna neuneuk peujeuet beliau, meunyoe kon kareuna Allah neuneuk ciptakan Nabi Muhammad nyoe nyang tapeugöt perayaan Maulid nyoe, sungguh khanduri perayaan Maulid itu tidak ada. Tanyoe tan sapeue tan. Maka kareuna rahmat neupeulahé Nabi Muhammad, geutanyoe bersyukur lewat tapeugöt khanduri keu pang ulèe. Oleh kalangan manusia, tiep thon ipeugöt khanduri merayakan uroe keulahiran Nabi. Oh, ikheun lé asèe nyoe. Maka deungon na ipeugöt oleh manusia, keubahgianlah. Seubeuna jih kon tinggai, kon teuböh oleh Allah. Sengaja neusisakan, karena wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, bukan hanya kepada manusia, segenap tumbuh-tumbuhan dan binatang juga merasakan rahmat kelahiran Nabi geutanyoe. Maka dengan rahmat lahé Nabi geutanyoe, rahmat paleng rayeuk, peugöt khanduri mulod. Hasé peugöt khanduri mulod, kon manusia tok meuteumé pajoh, troh bak asèe teumé pajoh. Ikheun lé asèe, dak meukon na ipeugöt khanduri mulod lagèe nyoe, ha teumé pajoh bu khanduri mulod nyoe. Tateupeue tameumulod pih tan. Ikheun lé asèe. Nyang hireuen lôn asèe 2019. Asèe 2020 mantong bid'ah. Asèe jih ka jeuet pajoh. Alèh ôt na santeuk dua yoh. Asèe bangai. Khanduri prek, ternyata kon hanjeuet peugöt awaknyan, kon hanjeuet peugöt khanduri mulod. Kiban cit, bèk iteubiet péng keu khanduri. Ilôn ka lheueh lôn lom nyan. Jak tapeugöt khanduri mulod, jak tasie manok-manok saboh. Hana geuyue lé Nabi, bid'ah itu. Enggak ada dalilnya, segala macam pulan-pulen. Meukuboh ié babah bak dawa atra nyan. Singoh teujadi, ai peugöt lé gob laju. Jak lôn, ai apa? Hana jak khanduri mulod. Ah, na peue bai pajoh lé awak nyoe, lé saat. Kon jak jeuet pajoh hana peue, meuhana tem khanduri, pajoh jeuet, pajoh jeuet hana peue. Geujak geutamah lom, nyang hanjeuet peue. Ternyata peugöt hanjeuet, muet jeuet. Oh, biasanya bèk-bèk na lé peunyakét nyoe, maka sengaja lôn bahas teuntang nyoe, karena nyoe na siaran langsung Metro TV, JNN, pulo nyoe saboh tu, hana tateupeue habéh. Ya, supaya mangat ideungoe mandum, peureté Wahabi-Wahabi, peureté nyang berpaham teuntang anti maulid, nyoe catat. Teungku Putéh ka ureueng Bireuen, jak seutôt deungon ata peutupat. Ya, ban mé Quran-Quran awak kah ngon Quran nyang kutampa keuh. Ka 2019, ateueh 2020 mantong peulara bangai. Pakon hai jok keu manok di bangai nyan, bah bangai manok. Nyoe bangai manok watée idi cok keu jih. Bangai jih jok keu manok, maka ka seb bangai. Maka ureuëng syiek meutuah yang berbahagia, ketika itamong paham-paham nyoe, nyoe beutôi beuneutuoh tingkah. Beuneutuoh peugah bahwa ini adalah dalil yang sah. Nyoe peugah perayaan Maulid na dalil. Demikian juga tentang hal-hal yang lain. Umpamanya teungoh itamong buleuen puasa, nyan sigeuleugoe nyan meusu lom. Asai ka keuneuk toe buleuen puasa jih ka meusu lom. Itu nggak ada daripada Rasulullah itu mengerjakan salat tarawih itu 20 rakaat, itu nggak ada sumber hadis yang jelas, pulan pulen dhaif, maudhu, macam dipeugah keu hadis jih. Nyang meukeusut pu, beu sembahyang. Jadi takalon lam gampông-gampông watée keuneuk tamong tarawih. Dawa nyang hana sembahyang lapan, hana sembahyang sikureueng, hana sembahyang siblah. Nyang peugah nyan ureuëng hana sembahyang beuneupatéh lôn. Nyang na sembahyang hana peugah, jipeubuet 78, peuet sikureueng, 10, 20, hana. Maken le tapeubuet, maken banyak pahala di sisi Allah teungoh nyang neujok. Karena geutanyoe perlu perbekalan yang cukup, bahkan lebih untuk tawoe keudeh di hadapan Allah teungoh. Han meumadang ngon atra tameudawa inoe taneuk woe keudeh bak Allah. Ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Berbagai macam dalil uroe nyoe jiplè untuk jipeusesat geutanyoe ureuëng Aceh. Maka saran lôn tuan, awal pembicara geutanyoe pada malam nyoe, awai haba, yaitu cintai para alim ulama. Meunyoe memang ka goyang gayée neusingoh hana neutuho lé, kiban lé nyoe peue nyang beutôi lé. Nyoe awak nyoe ka leubeh le nyang hanjeuet mulod, nyoe awak nyoe ka leubeh le seumbahyang nyang lapan. Ho tadong lé nyoe. Perhatikan ulama. Tanyong bak gurée-gurée geutanyoe nyang na balée-balée beuet nyang jeuet keu pimpinan dayah. Tanyong, ulama mantong peugét mulod, mantong peubuet droeneuh. Jak tamong-tamong jih, jak keunoe ini peucrok ju cok kayée-kayée peulét. Jeuet jak peugadôh ureuëng Aceh kon-kon nyan. Geutanyoe jameun keu jameun. Manfaat tapeugét khanduri mulod itu cukup rayeuk, apalagi di dalamnya malam tapeugét dakwah. Itamong Islam u Nusantara, itamong Islam Nusantara, kon ngon seumeubeuet. Kon duek rapat bak warong kupi. Kon ya peutamong ideologi dalam lungkiek gampông, kon. Itu deungon dakwah nyang itamong u Nusantara. Leubeh-leubeh masa Rasulullah neukembangkan Islam di kota Mekah dan sekitarnya, itu deungon dakwah. Maka dakwah nyang hanjeuet putôh ummi. Walau uroe nyoe macam-macam ka itamong lom, bah-bah barô uroe nyoe di Aceh. Ha? Meudoa hanjeuet lé pakai bahasa Arab. Peue bahasa cit? Bahasa daerah tertentu, bahasa daerah sendiri. Bak daerah droe teupeue bahasa ngon bahasa nyan ju meudoa. Padahai al-lughatil Arabiyah, lughatil fasihah, seuneugét-neugét bahasa itu bahasa Arab. Nyoe singoh itamong lom bahasa umi ayah, itamong lom pemahaman saboh teuk nyang mendekati kepada meudoa. Nyoe phon meudoa ilée. Baik eu hana gubris, tidak ada gubris daripada umat Islam. Peuék nyang brat lom bacut teuk. Pada sembayang. Sembayang hana mesti pakai bahasa Arab. Sembayang jeuet ngon bahasa barang keupeue ju. Meuseu awaknyan awak Indonesia pakai bahasa Indonesia ju. Itanyoe awak Aceh pakai bahasa Aceh ju. Kira-kira meucawa teuh han? Meucawa teuh han? Neu lôn peugah beuh. Meunyoe ngon bahasa Indonesia, mungkin akan agak iteurimong lah bacut lé punyueng teuh. Walau pada ketentuan hukum salat itu, han sah han teuh tapakai bahasa laén selain daripada bahasa Arab lam sembayang. Taneuk pakai ngon bahasa laén, han sah. Walau meunan, watée tadeungoe ngon bahasa Indonesia memang agak-agak keuneuk nyoe meunan. Meunyoe ngon bahasa Aceh, mutlak han item. Mutlak han item. Han item ngon bahasa Aceh. Nyang ka jeuet hayeu that bahasa nyoe. Roh bak ke nam, tateupeue tan pu ke hom. Nyang bahasa Aceh. Hayeu tanyoe Aceh, bèk neupiké kiban. Neu ngon bahasa Indonesia lôn peugah apa? Ngon bahasa Indonesia. Lazim ya, atau tuntutan Islam itu kepada yang mengerjakan salat itu takbiratul ihram dengan bahasa Arab. Takbiratul ihram. Allahu Akbar. Walau di dalamnya nanti na sebagian orang yang bermazhab lain daripada Imam Syafi'i, umpamanya lagée Imam Malik, Hanafi, Hambali itu, nanti na di antara lhée droe imam nyan yang tidak jihar ucapan bismillah. Bak baca Fatihah. Nyan na, lagée Imam Malik umpamanya kan, nyan hana kheun bismillah lahé rayeuk. Bismillah disir dalam hati. Langsung mengatakan, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Langsung keunan. Meunyoe Imam Syafi'i bateue. Ya, nek tanyoe imum tanyoe, Imam Syafi'i. Ya, mana ta model-model meunan. Nyan payah taperhatikan. Laén imum laén. Tapi ban peuet boh imam mazhab mujtahid besar dalam Islam ini sah untuk taikuti salah satu di antara keempat nyoe. Salah saboh. Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki, Imam Hanafi. Peuet boh. Saboh taikot, saboh. Bék watée bak seumayang untuk nyang mudah-mudah untuk na keuringanan rot Imam Syafi'i, tagrob rot Imam Syafi'i nyoe. Imam Malik jeuet pajoh bieng, ka pajoh grob keunoe watée pajoh bieng. Anteuk watée keunong meunajih, meunyoe imum laén na nyang koh. Nyang intang nyoe umpamanya meunajih, nyoe hanjeuet sama. Meunyoe Imam Syafi'i nam goe ie, salah saboh beuna tujoh goe ie, salah saboh beuna ie tanoh. Nyang ban sapukan, sama ikheun, sama. Nyang peugleh najih. Meunyoe rot imum laén na nyang hana payah sama, koh. Pat keunong najih, koh. Nyan watée tagrob rot imum laén, giliran keunong koh, ikei kugrob Imam Syafi'i mantong sama. Nyan ureuëng paléh peuet mazhab, hana pat pakai, amalannya ditolak, teutap hana pat pakai. Maka jih nyang nyoe-nyoe mantong bék peukiré-kiré droe. Kiban lazem droe, kiban tuntutan dalam Islam bah dalam bab takbiratul ihram, bahasa Arab, ka keu bahasa Arab mantong. Uroe nyoe ka meudoa hanjeuet ngon bahasa, hana meucé lé ngon bahasa Arab, dadang ngon bahasa droe teuh jeuet siat hana meudaleh. Memang jeuet, tapi sopan kureueng. Sopan jih kureueng. Dalam tapujoe Allah nyan seulaweuet keupada Rasulullah. Tika lazem droe, mangat droe ngon bahasa Arab. Keupeue taubah lé geutanyoe uroe nyoe? Ka jeuet cit, tamong bak takbiratul ihram. Bahasa Arab, Allahu Akbar. Bahasa Indonesia, Allah Maha Besar. Mantong mangat punyueng kan? Mantong mangat. Saboh uroe teujadilah inasah droeneuh. Teungku Imum, droen jeuet droe imum, tapi hanjeuet pakai bahasa Arab. Keupeue cit ngon bahasa Aceh, karena nyoe ureuëng Aceh. Teungku Imum yo keuh. Aku Teungku Imum. Idroe hana teupeue jamaah kan? Droen Teungku Imum. Allahu Akbar ya. Nyan jamaah ilikot itakbi kira-kira peue han? Jamaah ilikot kira-kira peue jiikot takbi nyan peue han? Han diikot. Itanyong lé jamaah ilikot, peureuté makmum, peureuté ureuëng-ureuëng saf ilikot. Hai, ka laén goe seupôt nyoe? Hana ka deungoe ka tanyoe? Enteuk ka deungoe, enteuk ka deungoe watée rukuk, watée rukuk enteuk na lom nyan, na lom. Ka deungoe, bék lé ka seumayang, bék lé ka seumayang, ka deungoe lé. Ilikot na seumayang-seumayang, ipreh imum nyan. Watée kira-kira keuneuk rukuk kan? Allahu Akbar pada umumnya. Allahu Akbar ya. Ya, ka deungoe? Na ka deungoe? Itanyong lé, "Hai, ka raya bak Allah Taala, pajan ka raya?" Itanyong blah deh, "Ubena raya, keu aneuëk doa." Meudawa teuh sampai abéh watée seumayang, hana seumayang. Nyang ka co teuh ureuëng. Maka ka sakét awak peugét paham-paham nyang lagée nyan. Maunya mereka itu berkaca. Maka kata Rasulullah, "Serahkan pekerjaan itu kepada ahlinya." Ureuëng ék u Teungku bék neujak peugét rumoh. Peumeutuwah lôn jeuet, teutap sikrek tiang sagai geucor nyan sampai watée geuék geuduek jih deh teuh. Geuhaya-haya lagée nyan barokon keu ék u sibak sagai, u seudang sibak, keu sibak sagai geucor. Han lheueh-lheueh rumoh. Maka apabila kita serahkan satu pekerjaan bukan kepada ahlinya, maka tunggulah kehancuran. Itu kata Rasulullah. Takalon dah u keu nyoe. Toma wai wai phak, pupa wai phak Aceh, wai wai phak Jakarta. Ateueh nama melenceng dengan peraturan Islam. Nyoe bék coba-coba ureuëng siang meutuwah. Ha? Bék coba-coba. Melenceng daripada peraturan Islam. Tapeugét bambang galak droe keu ban nyang kheun pikeran droe teuh. Akan tetapi dalam ketentuan Islam mukhalafah, terbentur. Ha? Nyoe Allah hana seunang. Terus kita lanjutkan, bahkan tapaksa umat Islam nyoe tapaksa harus taikot lagée kheun jih, walau salah sekalipun. Nyan meunyoe neuikot ureuëng syik nyang meutuwah, inilah tantangan geutanyoe, sebagaimana tantangan para sahabat watée masa Islam baru phon keuneuk mulai meusyeuhu. Nyan soe-soe nyang tamong Islam masa iteupeue lé awaknyan ipoh. Ipoh kon pura-pura. Ha? Kon pura-pura. Icok mai diikat. Diikat bak sibak, bak trieng meunan ipeudong, diikat mai. Blah noe diikat yah. Hinoe imat teuh aneuëk. Kah mantong kamoe Tuhan ngon Tuhan Muhammad? Hana laén Tuhan nyang lôn seumah meulainkan Allah. Ikah, saban cit lôn keumeudeb ngon kalimah tauhid, lôn seumah Allah, dan lôn meumaté pun lôn seumah Allah. Han meugeusé tauhid kamoe. Ka jeuet kan? Han ka ubah. Nyang itanyong lé peureuté kafé-kafé Quraisy. Han ka ubah? Han. Sekali kami mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, sampai mati pun kami akan mengucapkan kalimat tersebut. Beutôi? Beutôi. Nyoe soe po aneuëk? Hanya aneuëk kamoe. Ha, kalon keunoe. Icok sicin selet, dak bahasa geutanyoe. Walau masa jahiliyah hana sicin selet, tapi bék na peutupat nyan, hana peutupat. Nyan teungku sicin selet keu sang bunoe. Masa jahiliyah kan kana ureuëng peugah sicin selet, ha, itam peutupat nyan. Neudeungoe cerita umpama meunan cerita. Cok teuk sikin selet ataupun tumbak-tumbak ubeut nyan, jarom-jarom rayeuk, meusiksa teuk aneuk. Icolok bak aneuk mata. Pane ma nyang ék theun aneuk isiksa ikeue mata lôn tanyong? Soe po ureueng chik nyang ék theun aneuk isiksa, dum ék brok jeuet aneuk, teutap ureueng chik nyang ék neutheun. Nyang ban untuk jigoyang iman geutanyoe. Dipaksa. Inilah sedikit gambaran sebagaimana telah na dalam riwayat Rasulullah. Nyoe di akhir zaman pun akan demikian. Ada segelintir orang yang tidak senang tentang kemasyhuran dan kekompakan umat Islam, maka akan dipeukacau nyoe bacut-bacut. Uroe nyoe ka deuh. Siapakah mereka? Tameulakée bak Allah, si mereka itu beuneulhom hidayah deungon beureukat buleuen keulahiran Rasulullah, beumeukuta lom, beulagée sot lom. Kira-kira hana muphom jak beuet-beuet jih lé barô peugét fatwa. Rayeuk that urusan tanyoe ukeue umi nyang meutuwah. Jadi kon seukeudar tameudeb lagée nyang kana nyan ju, lagée beujalan droe laju mulus. Kon meunan. Hidup itu penuh tantangan. Dan pada akhir tantangan tersebut, terbitlah pilihan. Maka piléh, udeb nyoe pilihan. Kira-kira bak neuduek-duek teuingat ngon syeuruga, lagée surah-surah lé gurée. Syeuruga béreh, meunoe, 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 meunoe gambaran syeuruga. Berarti lôn meunyoe meuheuet tamong syeuruga, beuleu kupeubuet amal ibadah, bék le that meumasalah ngon ureueng, dan bék that kukheun keu ureueng. Gob ikheun keu lôn pun bék that kupakoe lôn, dak jeuet kupeumeu'ah ju keudeh. Karena itu adalah merupakan amalan tambahan untuk mendukung geutanyoe tamong kepada syeuruga Allah. Nyan pilihan. Demikian juga perkara neraka. Jelas ureueng-ureueng nyang selalu berbuat kerusakan di muka bumi, nyan aneuk cucoe daripada Dajjal ataupun keturunan Ya'juj Ma'juj, nyang peugét-peugét kerusakan, leubeh-leubeh nyang dibenturkan umat Islam. Barô-barô nyoe na ceurapée inong lom neuturi. Na ceurapée inong nyang peugah lom gét yah jih ngon Nabi Muhammad, nyan terlaknat haba nyan. Lôn hana yo kuseulama nyang lôn sampaikan teutap keubeunaran. Mi nyang meutuwah bék silap tutoe teuh sigoe-goe beuh. Meunyoe teuneuk peusabe yah teuh lagak, yah teuh carông, yah teuh ureueng nyang hayeue, tapeusabe ngon puep dong. Ngon tembok kan jeuet. Ngon Nabi Muhammad hana seubandeng sa. Walau ya peukheun penciptaan Nabi Allah Adam itu melalui proses diciptakan dengan tangannya Allah. Ngon jaroe droeneuh Allah diciptakan Nabi Allah Adam, tapi hana pat boh bandeng keumuliaan Nabi Muhammad. Troh ceurapée nyan uroe nyoe kaya ka gét yah jih ngon Nabi Muhammad. Mak pat aneuk peuduek akai teuh nyan. Nyang meunyoe hana meuucap, yo takot maté kafé pih jih. Yo teuh, ngon Nabi Muhammad hana soe keuneuk boh bandeng. Hana seubandeng sapeue pih. Ya man. Dalam saboh hadis, dalam jelas menyatakan bahwa Nabi Adam itu diciptakan dengan tangan Allah, kan cukup mulia. Nabi Muhammad melalui proses melahirkan, melalui neukandung oleh ibundanya, melahirkan. Tapi watée teuneuk peusabe lom keudeh pangkat derajat kemuliaan, ini tetap Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam leumboi sa donya akhirat dan jeuet keu geunaséh Allah. Ureueng nyang sabe-sabe neunanti-nantikan, geucintai oleh Allah. Ubena makhluk di langét, óh watée keuneuk wafeuet Rasulullah, watée tadeungoe riwayat nyan teuklik teumo teuh. Ubena na beuribée malaikat di langét ka neupreh-preh troh, jipeukheun ruh Rasulullah keudeh di hadapan Allah. Klik ubena lat batat kayée batée, pintoe-pintoe langét neupeuhah keulayi, nyang ban keumuliaan. Lahé tanyoe peue? Nyang lahé ureueng inong peugah nyan teujalok ku. Pintoe-pintoe rumoh hana gét lé ensel, ensel, ensel pih kantô. Nyan tingkat rumoh. Nabi Muhammad pintoe langét teuhah. Nyan watée lahé, le tadeungoe dalam riwayat-riwayat bak gurée-gurée teuh, lahé Nabi geutanyoe ibeudôh cahya sampai troh u langét. Nyan Nabi geutanyoe lahé. Sempat menghebohkan masyarakat dari kalangan kota Mekah bak watée nyan. Hai, peue lé? Icakap, hai. Gata meucahya itimbak keudeh u langét. Oh, kadang nyan sang bak meunurot u rumoh, toe-toe rumoh Aminah nyan. U rumoh Aminah tutong peue? Tutong sang nyan cahya-cahya tutong apui. Kon, apui kon meunan nyang cit teuh eu ya. Lôn tu ureueng mandum. Ternyata cahya kelahiran Nabi geutanyoe nyang ban neupeumulia lé Allah, langét dan bumoe dan kedua isinya mandum neupeumulia lahé junjungan alam nyang ban meucahya. Ngon peue teuneuk boh bandeng? Kon ka brok akai di tanyoe, hana gét lé saraf, hana meupeue-peue peugah. Atra galak uroe nyoe peuteubiet bahasa kan, nyang memang bagah jeuet keu viral. Peuteubiet di bahasa-bahasa nyang ganjé-ganjé. Jadi ketika disorot oleh umat Islam, ini akan menjadi viral. Sabe-sabe bak berita jumoh engkong nyang sabe-sabe tu. Nyang keu nyang peureulée. Hana itu pun resiko geutanyoe memusuhi Islam. Ureueng syik nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, di akhir pertemuan geutanyoe bak malam nyoe, untuk akan lôn peugah bacut riwayat maté Abu Lahab. Nan turi Abu Lahab? Nan turi Abu Lahab, meunyoe na ceureumen ci neueu droeneuh kira-kira, na ék-ék hi Abu Lahab ci eu. Ureuëng-ureuëng nyang meulampaui batas hina agama Allah, maté lagée maté Abu Lahab. Tengok Abu Lahab mandum turi. Turi Abu Lahab. Turi Abu Lahab, gimana turi mau? Nyang paleng brok nyang keu Abu Lahab. Dua geuh ngon Abu Jahal nyan santeuk nyan, pangkat dua geuh saban. Pakon? Karena dalam saboh kitab, kitab tafsir Jalalain. Kitab tafsir, inan terdapat ayat dalam Al-Quran yang berbunyi, "Innalladzina kafaru." Nyan teuingat lôn. "Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a andzartahum am lam tundzirhum la yu'minun." Leubeh kureueng makna atau artinya, "Innalladzina kafaru," sesungguhnya orang-orang kafir itu. Orang-orang kafir itu, meunyoe geutanyoe beuet, toh kafir nyan toh. Karena setiap disebutkan dalam Al-Quran itu ada contohnya. Na keuneuk boh bandeng kira-kira lagée soe. Ya kan? Sesungguhnya orang-orang kafir itu, "Innalladzina kafaru," ureuëng kafir nyan soe toh, ka meumeusoe. Maka neubohlah contoh inan. Contoh kafir. Soe contoh? Abu Lahab dan Abu Jahal. Nyan nyang paleng brok dalam pandangan Islam. Nyan teuk termasuk mereka-mereka yang memusuhi Islam teuk teukalon kiban riwayat. Ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Kemuliaan Nabi geutanyoe dunia akhirat. Geutanyoe nyang mencintai Nabi teuk, tatem meukeureubeuen harta, ahli nyan ka lheueh tapeubuet ibadah salat sebagaimana tuntutan dalam Islam, nyoe ka seulamat teuk. Khanduri mulod nyoe, ubena pengorbanan, kecintaan geutanyoe singoh berfungsi di Yaumil Mahsyar. Hinoe neutamah keberkahan rezeki oleh Allah waktu buka khanduri mulod neutamah. Tapi intinya, keudeh di Yaumil Mahsyar. Karena di Yaumil Mahsyar hana lé tempat perlindungan. Oh, teuneuk mita meuteuk jih na, oh, cuco-cuco keudè beu, teuneuk meusalop keunan. Hana, ini nanggroe akhirat hana. Meutibak bak kayèe tan. Ha? Bak padang sahara aju meunan meulinteng siteuntang mata aju, ubena umat manusia neubangkét mandum lé Allah, dong teuk mandum ateueh gurôn pasé nyan. Ateueh anoe, dong mandum. Man teungku jeuet taduek meunyan-nyan, hana kai tadong lé, ho jeuet taduek. Taduek sih. Teuma duek hinan nyang peureulèe taneuk peugah. Nyoe payah tabayangkan, persiapan apa nyang ka lheueh geutanyoe persiapkan ketika tanyoe trok. Na ataupun hana persiapan, atra nyoe wajéb troh. Nyan itikeuet teuh, iman teuh. Wajéb taimani bahwa kiamat itu pasti akan datang. Adeueb kubu itu pasti. Nyan Rasulullah peugah nyan. Maka jih persiapan apa nyang ka lheueh geutanyoe persiapkan uroe nyoe ketika geutanyoe menghadapi nyang lagèe nyan rupa. Ureueng chik nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, lam padang mahsyar lheueh geuadèe geutanyoe. Meureutoh ribèe thon, meunyoe dalam riwayat takalon. Kon 15 uroe, kon 1000 thon. Meureutoh ribèe thon geuadèe tanpa na soe pakoe, hana pengumuman sapeue pih, hana soe jak pingat-pingat, hana sapeue pih. Ka keuduek sabé-sabé. Tergantunglah amal. Amal perbuatan nyang tapuwoe uroe nyoe keuh nyang menjarakkan atau mendekatkan bala atau murka Allah lewat mata uroe sijeungkai ulèe. Nyang tadeungoe bak-bak gurèe tu watèe neuseumeubeuet. Nyan mata uroe sijeungkai ulèe geutanyoe di blang padang mahsyar singoh. Itanyong lé gob, "Ék nyoe Teungku?" "Nyoe." Meunyoe göt teuh that-that, mungken mata uroe meutateupat tan. Bahkan neubri perlindungan oleh Allah. Leubeh-leubeh troh syafaat daripada Rasulillah. Ureueng-ureueng nyang cinta kepada Rasulnya dan tem peugöt khauri mulod, iboh harta bak peugöt perayaan uroe lahé Nabi, malam nyak duek keunoe ngon ie embon dan ujeuen, bah basah ulèe neuh, teutap neujak deungoe riwayat-riwayat kehidupan Rasulullah. Seunang até teuh, nyoe keucintaan nyoe singoh akan troh Rasulullah neujak seutôt. Nyan hana payah tapeugah droe dumi. Ha? Meuseu singoh di blang padang mahsyar ka that treb, ka taduek tanyoe kan? Keu lewat nyoe. Ha, ban cara lewat kah? Na cara-cara laén. Hai tanyoe i donya kon lagèe gampông tanyoe jameun kana. Pike kah tong kupeugah teupeu. Idong meunyoe na masalah kujak bak Teungku Imum kupeugah. Jika setiap Teungku Imum kira-kira pat geuh. Pat tatupa Teungku Imum di blang padang mahsyar. Ka pike kah sidroe Teungku Imum inoe. Kan dak hana meuteumé imum tanyoe ka setiap imum padang mahsyar. Ya setiap di imum droe teuh hana meuteumé imum nyoe. Meurumpok Teungku Imum laén. Teungku Imum. Na cara bak droeneuh. Hai maksud jih bèk lé treb-treb that tanyoe nyang lagèe-lagèe rupa. Ha? Peue seulanjut jih adalah geuhisab aju amal perhitungan untuk selanjutnya mangat meuteuntèe ju. Peue keuneuk rhom dalam nuraka, ka keu lam nuraka, lam syurga, keu lam syurga. Daripada geuadèe meunoe nyoe hana jeulaih nyoe. Nyang pèt-pèt sidroe. Na si ureueng pèt-pèt blang-blang mahsyar nyoe. Nyang peureté-peureté tanyoe nyang kuam pèt-pèt gampông lah. Ya, ambang kan? Keu lé ureueng kah pèt-pèt sagoe. Di gampông pih jameun nyang tukang teumeunak, teunak-teunak keuchik pih kah, inoe pih keuneuk. Inoe soe keuneuk teunak, ka pih kah lagoe teunak kah, keu oh lagèe dilèe. Gampông ka teunak-teunak kèe, mai kah keunoe woe kèe blang padang mahsyar inoe hana lé rumoh. Tapi hana lé rumoh, kèe gob ju, gob seungab kah seungab sit. Dawa sit. Nyang peureté-peureté nyang kuat dakwah inoe, nyang ideh deungon tukang dakwah tadi. Nyang ban leubeh kureueng ureuëng Syiah meutuwah. Maka watée troh Rasulullah singoh neujak cok umat nyoe, neujak eu umat, leubeh-leubeh watée ka geutumpom lam nuraka, nyoe hana payah tajak peugah tadi. Nabi, oh Nabi ya, pulo cahi, pulo cahi. Na peugah mulod, na peugah, hana payah. Hana payah, hana payah peugah nyan. Karena cit ibeudôh nyang cahaya kecintaan geutanyoe kepada Nabi. Sebagaimana geutanyoe meuudeb ngon nur Nabi uroe nyoe. Ha? Ngon nur Nabi Muhammad, cahaya Nabi tameuudeb nyan. Nyang keu cahaya nyan singoh akan bangkit. Deuh neueu lé Rasulullah, "Mana umatku yang di masa di dunia mereka selalu mencintaiku, walau tidak pernah melihat wajahku." Sabe-sabe galak teuh keu Nabi, sabe-sabe cinta teuh keu Nabi. Tiep thon khanduri mulod, tiep thon tapeugah khauri. Hantom pernah tapeugah hana péng. Bahkan mi meutuwah, ini sepanjang perjalanan lôn tuan jak dakwah lôn peugah bacut. Untuk seluruh Aceh, Pidie nomor satu mi. Peugöt khanduri mulod. Meunyoe kamoe i Bireuen ideh meutuhu-tuhu that ureuëng watée mak meugang. Nyan mak meugang sang-sang uroe raya Cina uroe nyan. Hana muoh sibok ju. Oh, nyang malam-malam, teungoh-teungoh malam peunoh ureuëng kota-kota dum nyan. Watée uroe mulod nyoe, hai na cit ureuëng peugöt khanduri mulod meugah cit. Meukeusud nyang peureulée peugah, leubeh meugah Pidie meunyoe bab mulod. Ateueh nama Pidie. Nyang ka leupah lôn tuan sikarab abéh Pidie nyoe meubloe. Sampoe troh gumpang u Mane keudeh ka troh Meulaboh. Nyoe Pidie luar biasa peugöt khanduri mulod. Beutôi-beutôi meuhabéh. Ya, ban nyoe singoh han sia-sia beuneupatéh. Di samping dalam kehidupan donya nyoe, rezeki geutanyoe neutamah, rahmat juga mengikut dari di dalamnya. Nyoe banmandum geutanyoe akan tateumé rasa. Di donya, alam barzakh, akhirat. Nyoe mandum akan dilindungi oleh Rasulullah. Leubeh-leubeh watée ka geutumpom. Watée geutumpom lam nuraka singoh. Teungku, ureuëng-ureuëng hana seumayang kiban cara? Tamong lam nuraka? Han tamong. Na bingong na teudeungoe. Ureuëng nyang hana seumayang, han geupeutamong lam nuraka. Ha, nyan pasti teuingat neuh, nyan ka gawat nyan teungku nyan. Nyan awak-awak hana seumayang, nyan beutôi keu peugah, han ka deungoe teungku nyan peugah. Jadi keu baroekah hana seumayang, keu nyan hana geupeugah teungku nyan, han geupeutamong nyoe. Han geupeutamong lam nuraka ureuëng hana seumayang. Kiban cit teungku, geuglueng lam nuraka. Pane nyang peutamong, pane lam nuraka droeneuh. Jak tatamong. Nyan lam syeuruga. Lam nuraka pane jak tatamong? Ka tamong han. Bang. Padahai ka tamong ka keudeh. Bék neuseumayang lé. Ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, takalon bacut mukjizat Nabi. Ha? Takalon beuôk mantong riwayat nyang menyangkut dengan mukjizat Nabi geutanyoe. Ka, bak saboh uroe. Oleh tentaranya Abu Jahal, Abu Lahab dan kawan-kawannya yang memusuhi Nabi geutanyoe. Tiep uroe preh Nabi bak simpang rhom ngon ék, rhom ngon pulen, peukheun seueb Nabi, macam peugah keu Nabi. Han geunta Nabi, dakwah teutap lanjut. Lanjut, tiep dakwah, dakwah, meutamah panah juju. Han ék pike lé peureuté tim Abu Jahal CS, maka jaklah bak rumoh Abu Talib, ya ancam Abu Talib dan sebagainya. Han ék lé pike cit teuntang nyan. Abu Talib, kamoe peuingat bak droeneuh, neupeugah sahabat neukeumuen droeneuh, bak Muhammad, dakwah, meunyoe ka dakwah meuteumé hai tem piôh ka keuh hana peue, tapi bék troh bak jalan-jalan tapak jak tamong. Jalan aspal, jalan rayeuk mantong keudeh. Meunyoe ka di itamong Muhammad, rot jalan gampông, rot jalan tapak abéh itamong Muhammad. Peue tinggai kamoe? Peungikot-peungikot kamoe dari golongan kafé Quraisy nyoe mandum-mandum ka ikot Muhammad. Nyoe hana adé lagée nyoe. I Muhammad ata trok dudoe. I kamoe nyang menjalankan uroe nyoe adalah sesembahan kamoe daripada nenek moyang. Atra jameun. I kamoe wajéb meupeutheun atra jameun. I Muhammad barô troh, i barô ta kaya peugah droe, utusan Allah. Kana Allah, kana Tuhan barô. Nyang Tuhan kamoe ka kon lé Tuhan. Bui peugah bui Muhammad. Nyan ikheun lé Abu Jahal. Maka hai Abu Talib neupeuingat neukeumuen droe, nyoe meunyoe hana neupeuingat, neuingat droeneuh akan terjadi pertumpahan darah terbesar di kota Mekah. Ingat Abu Talib. Ya, dak Abu Talib. Ya, Abu Talib dia. Ternyata Rasulullah tetap han goyang, neunyatakan lé Rasulullah bak Abu Talib, "Saya tidak akan pernah berhenti berdakwah menyuarakan Islam sampai rata pelosok, sampai bit-bit Islam nyoe dikenal sepanjang masa dan sampai top donya singoh kiamat donya beuithée Islam nyoe. Karena nyang yue dakwah lôn kon manusia. Nyang yue dakwah lôn adalah Allah. Kiranya, kalaupun saya harus berhenti berdakwah, beuna teutroh peurintah Allah lôn berhenti, maka saya akan berhenti. Meunyoe dari manusia, saya tidak akan berhenti. Apapun resikonya," kheun Nabi tengok. Nyang ban beuhe Nabi geutanyoe. Karena yakin, "In tansurullah yansurukum." Geutanyoe nyang menjalankan perintah Allah, beutôi-beutôi tatem meudong bak agama Allah, nyoe insya Allah, Allah na sajan geutanyoe dan Allah pasti neubantu dan neutulông geutanyoe. Nyoe beuyakin. Ka keuhai lé pike peuti Abu Jahal. Nyoe hana jeulaih, maken tapeugah maken beuhe, maken tapeugah maken brat jujur dakwah. Kiban cara tajak. Leumah teuk lam akai Abu Jahal bahwa bak di pinggiran kota Mekah, di situ ada satu kerajaan, istana raja zalim, raja kafir yang bernama Habib bin Malik. Maka tersiratlah bak pikiran Abu Jahal, Utbah, Syaibah dan Abu Lahab. Jak tajak keudeh bak Habib bin Malik, ya. Ngon tanyoe beuhe Muhammad nyan. Tapeugah bak raja, "Bukankah ketentuan saboh-saboh perkara itu ada pada raja?" Tajak bak raja mantong tapeugah. Jak teuh bak raja. Imé lah boh pir na, boh apel na, boh anggor na, imé jinan. Boh pir tapi, boh kayèe nyang segar-segar mé bak raja, karena tanyoe peureulèe droe teuh. Nyan imbas uroe nyoe kana kan? Ata teuneuk mat, teuneuk jak bak-bak awak-awak rayeuk kan mé boh-boh kayèe bak na peureulèe droe teuh. Sogok lah biu. Até-até tapeugah bab-bab dik dong blah tanyoe, pakon, kali pajoh boh kayèe tanyoe. Nyang penting nyan akai bak Abu Jahal nyang meuteupeue droe. Enggak? Bloe teuh boh-boh kayèe jak meurumpok ngon Raja Habib bin Malik. Trok keudeh peugah lé pengawal raja, "Raja, na trok rombongan jamé." Soe? Abu Jahal CS dan kawan-kawan. Yue tamong, tamong. Silakan Abu Jahal, duek. Gèt. Gerangan apa yang menghantarkan kamu kemari? Peue na peukara sehingga trok dikeunoe Abu Jahal? Meunoe raja lôn neuk peugah bab biôk kan. Di kota Mekah terlahir seorang anak yang bernama Muhammad. Muhammad nyoe daripada ubeut, nyoe ban-bandum ureueng seunang ketika melihat wajahnya. Bandum ureueng ketika trok watèe kalon wajah Muhammad, mandum merasa senang, gembira. Alian rayeuk bacut teuk imeu'en sabe-sabe ngon ni, hana pernah ipoh ngon ni. Meunyoe na ureueng paké, ipeubla ureueng-ureueng paké sabe-sabe ubeut. Rayeuk lom, pokok jih lagak ureueng. Kheun lé raja. Hai, meunyoe nyan masalah keupeue ka peugah keunoe. Meunyoe gèt, ka keu gèt, tameulakèe sibeugèt. Kon nyan masalah raja. Teuma, watèe usia Muhammad nyoe memasuki 40 tahun, inoe timbul masalah. Peue masalah? Trok bak 40 thon umu ka ipeugah droe ka diangkat keu rasul. Soe angkat? Hai Tuhan droe nyang bernama Allah. Nyang keu nyan Tuhan nyang wajéb taseumah ipeugah bak geutanyoe. Sementara patung Lata, Uzza dan Manan ini, ini wajib dihancurkan karena ini hanya patung semata. Nyang ipeugah lé Muhammad. Maka ka kaco ju-ju, oh nyang kaco. Kheun Habib bin Malik, nyang kaco. Maka trok kamoe keunoe hai raja, meunyak lakèe keuadilan bak droeneuh. Ci cok sikap sigoe. Bila peureulèe cit teupuak dua goe Muhammad. Bèk mé-mé ajaran barô keunoe. Habéh centang peureunang umat di kota Mekah nyoe, sitok gara-gara Muhammad nyan. Cok tindakan, raja. Ka beureh. Nyoe akan tacok tindakan secepat mungkin. Hana secepat mungkin, raja. Uroe nyoe cok. Raja hana pat peugah haba kali pajoh boh kayèe Abu Jahal. Ka keuh uroe nyoe, jeuet cit. Dari keturunan apa Muhammad itu? Dia keturunan suku Quraisy dari Bani Hasyim. Jiseutôt sidroe ureueng nyang dari keturunan Bani Hasyim ba keunoe keu raja. Dot, seutôt. Meurumpok sidroe ureueng. Hai. Kah suku Quraisy Bani Hasyim kan? Nyoe. Pat saboh keturunan ngon kah Muhammad ka turi? Lôn turi. Tolong panggil atau cok Muhammad ba keunoe. Keunoe di hadapan lôn. Atau bèk di hadapan lôn. Tameurumpok i teungoh. Lôn teubiet u teungoh, i Muhammad tacok taba keunan teuk. Jeuet. Cok deungon cara leumah leumbut, bèk meu'en gasa, bèk poh, bèk dot. Bawa Muhammad deungon cara baik-baik. Kheun lé ureueng utusan. Man nyoe raja, meunyoe teukeudi teuk. Di nyan trok keudeh, jak Muhammad hai tinjam teuk. Teupuek meunoe goe, lôn teupuek jeuet dua goe, bèk lé-lé that. Jak ju. Trok keudeh, lagèe nyan neutok-tok pintoe Rasulullah. Nyan khabar-khabar daripada Allah kana dalam firasat Rasulullah. Bahwa akan troh saboh-saboh soalan, nyang di mana soalan nyoe akan rayeuk bab meunyoe hana diselesaikan oleh Rasulullah. Neubuka pintoe lé Khadijah. Soe gata? Lôn dari keturunan suku Quraisy Bani Hasyim. Lôn utusan daripada Raja Habib bin Malik. Neuyue jak keunoe, neuyue sampaikan saboh amanah kepada Muhammad, bahwa Muhammad neupreh lé raja ipak bak rauh. Na urusan nyang penting that keuneuk selesaikan uroe nyoe laju. Teumakot Khadijah bak watèe nyan mi, meukhot-khot Khadijah yo. Lam firasat Khadijah bahwa nyoe akan trok suami lôn keudeh enteuk meunyoe kon iseumalèe didhot lé raja atau jipoh lé raja. Ya Allah, kiban suami lôn ya Allah, geunaséh droe ya Allah kiban nyoe. Teubiet Rasulullah, Khadijah bèk teumakot. Sesungguhnya geutanyoe mandum teuh dalam perlindungan Allah. Apapun persoalan dalam kehidupan, Sandarkan kepada Allah, nyan kheun Nabi geutanyoe. Seumangat lom Khadijah, tapi teumakot nyan mantong. Mantong na teumakot lam ubeut nyan mantong lam até Khadijah. Nasihat troh keu Abu Bakar. Neudeungoe beurita nyang lagée nyoe rupa, Abu Bakar hana jak ho laén lé. Neudampingi Rasulullah dan neusiapkanlah pakaian Rasulullah yang berwarna merah dengan surban warna hitam. Neusok oleh Baginda Rasulullah Nabi geutanyoe mi, neuteubiet, neujak keudeh bak teumpat neupreh lé raja. Neukheun lé Khadijah, "Wahai suami lôn, wahai Rasulullah, meuseu bék tajak jeuet." Maka hinoe meurupakan iéleumé keu geutanyoe. Meuseu bék tajak jeuet, neukheun lé Rasulullah, "Meunyoe han tajak, maka bab nyoe akan meunganga bak ulée geutanyoe, akan meutiet-tiet, ingat-ingat, ingat hai tem teungeut, hana mangat peurasaan, bu han paih, ié han timang." Karena saboh persoalan. Maka di mana pun jumpa persoalan, jangan lari daripada persoalan tersebut, tapi hadapi. Selesaikan. Lakée perlindungan bak Allah, pertolongan lakée bak Allah. Beuyakin keu Allah nyang peureulée peugah, beuyakin. Yakin keu Allah, kira-kira óh tingkat iduek bak hakul yakin bahwa hana laén teumpat menyandarkan persoalan kehidupan selain daripada Allah teumpat geutanyoe sandaran. Sandaran nyoe tok bak Allah. Peue na persoalan kehidupan mi, inoe adalah saboh iéleumé paleng rayeuk keu geutanyoe daripada riwayat nyoe. Ha? Oh, na masalah dalam kehidupan, hana rezeki, kureueng rezeki, hana göt padé, hana göt peukheun tanaman, peugah bak Allah. Banmandum peugah bak Allah. Boh sakét mangat peugah bak Allah. Sehingga Allah kagum neukalon geutanyoe. Sabe-sabe dalam berdoa, sabe-sabe dalam neumohon bak Allah. Bék peugah-peugah bak ureuëng. Ha? Bék masalah hana breuh i rumoh peugah bak gob. Malée teuh. Nyang bi kehidupan geutanyoe Allah, peugah bak Allah. Tapi bék neuk peugah bak Allah hana breuh. Ha? Na masalah-masalah BO umpamanya. Mandum-mandum peugah bak Allah. Meulakée bak Allah. Ha, contohnya malam nyoe lôn deungoe dakwah. Neuwoe na mengalami satu persoalan dalam rumah tangga menyangkut daripada rezeki. Ingat, geupeugah Teungku Putéh malam nyan, meunyoe tanyoe na keusulitan, sandaran geutanyoe hanya kepada Allah. Maka tapeugah lah bak Allah, duek teuh meudoa droeneuh. Meudoa neupeugah bak Allah nyang menyangkut kepada innya nyang peureulée, nyang peureulée tanyoe peue? Umpamanya, peureulée keu bajée barô, nyan bajée barô, bajée barô tapeugah bak Allah, nyoe malée teuh. Contoh, contoh, lôn peugah meudeh mantong mangat neutuho. Bak doa. Karena dia meudoa dan peugah bak Allah. Taduek ureuëng nyang pakon han geukabul-kabul doa lé Allah. Lagée masa Nabi Allah Musa lagée nyan cit. Na sidroe peumuda, meudoa, na meureutoh thon meudoa jih. Sabe-sabe meudoa. Hana meuubah-ubah kehidupan. Mija krong sikrek han meugantoe. Sampai neupeugah bak Nabi Musa, "Hai Musa, ci tatanyong bak peumuda nyan, peue tujuan jih nyan?" Peugah teuk dari phon meudoa dari jameun hana neuubah-ubah goe. Neupeugah teuk lé Allah, "Salah lakée jih, kon hana lôn bi." Salah lakée jih. Ya roh ilakée asoe tok. Meunyoe dak istilah bak kayée, bak ilakée. Pakon han ilakée ukheue? Ukheue ilakée kana bak, bak kana kulét, kana asoe, kana cabeueng, kana tunai, kana ôn, kana bungong, kana boh, dumpeue kana bak ukheue. Intinya adalah doa sapu jagat yang dikenal uroe nyoe dengan kalimah, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Nyan banmandum persoalan kana i dalam. Ya Allah, berikanlah kebahagiaan donya kepada kamoe dan kebahagiaan di nanggroe akhirat, dan peujiôhlah kamoe, ya Allah, daripada adeueb nuraka, daripada apui nuraka. Nyan mandum kana, maka doa nyan nyang bék tuwoe teuh. Meulakée bak Allah, beusunggoh. Beuikab até, beuikab até watée meudoa bak Allah. Bék watée tameudoa nyang nyoe-nyoe kon, nyoe-nyoe kon. Bék ilée, na teuingat neuh keu Abu Awe Geutah di Bireuen. Na teuingat neuh? Teuingat neuh? Nyan Abu Awe Geutah karamah. Nyang inan jeuet tacok contoh. Ya, bak Abu Awe Geutah. Abu Awe Geutah na watée neumeuratéb hana beudôh-beudôh bak tika musala. Subhanallah, subhanallah. Ubena kalimat zikir terucap lewat bibir beliau. Zikir, zikir tetapi. Sehingga bak saboh uroe, geutanyoe ureuëng inong pasti teubayang kepada sesuatu nyoe teuk cok uroe peue tapajoh. Umpamanya, suami geutanyoe hana geujak keureuja geumeuratéb keudroe. Keurôh tatanyong, "Bang, dari suboh bunoe meuratéb sampoe cok uroe. Teuk cok uroe watée ka deuk cok pingan, cok ratéb pasoe lam pingan." Raseuki han teuputan, pun neuk pajoh eunteuk. Kan roh meunan tanyoe ureueng inong. Umumnya ureueng inong meunan. Maka teujadi dinoe tapeugah riwayat atau kisah bak Abu Awe Geutah. Abu Awe Geutah neumeuratéb, aneuk muda-muda meuratéb, meuratéb, meuratéb. Teukeudi Allah neukirém lah jamé dua boh moto BE. Neuteu'oh BE? BE neuteu'oh? Moto bus. Ya, moto bus neukirém keunan u rumoh Abu Awe Geutah. Rumoh-rumoh manyang nyang lagèe nyoe. Ya, jadi nyoe jeuet keu contoh, rumoh manyang lagèe nyoe. Toh teuk jamé, Umi neujak bak Abu Awe Geutah. "Abu, jamé jai that-that troh, Abu. Ha, lhèe boh moto, dua boh moto peunoh, Abu. Moto bus, keu that jai jamé." Abu neumeuratéb teubi-teubi. Meuratéb, meuratéb, meuratéb. Toh that-that. Geutanyoe nyang selalu berzikir, ala zikrullah, ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Dengan banyak berzikir, hati nyoe tenang. Ban tenang, leubeh khusyuk, leubeh gèt, leubeh lazat tapeutoe droe deungon Allah. Peue nyang meurumpok ju? La ilaha illallah, subhanallah. Pulom, peue kheun, alhamdulillah. Ubena kalimat peugöt, nyan zikir mandum. Peubasah bibi dengan sering berzikir kepada Allah. Meunan lah Abu di Awe Geutah. Sehingga jamé bunoe ka neupeusilahkan ék keudéh u ateueh rumoh manyang, neusah lé Umi, "Abu, jamé ka abéh ék u ateueh Abu nyoe, ka na u ateueh, hana tateupeue ubi Abu, breuh hana i rumoh, eungkot tan, sapu hana Abu, kiban cara Abu?" Hana meugabuek pih Abu. Neubeudôh Abu yue, neucok ju jeue, Kana silop jamé kan cukôp jai yue rinyeun nyan. Silop jamé. Neujeue ju lé Abu. Piang. Watèe neuneuk tarek jeue neutanyong bak Umi, "Muloh surée, muloh surée peue? Peue eungkôt muloh, peue eungkôt surée gata?" Geutanyoe pasti bingong teuk. Silop geujeue, geujeue muloh bak geutanyoe. Neutarek ju bacut-bacut lé Abu geutanyoe. Ka meusarang dum dalam jeue, jaréng, eungkôt muloh ngon eungkôt surée meujampu seb jai. Nyoe kisah nyata, kon ata tarekayasa. Neubeuet laju. Cok. Atra Allah bri. Tapi bu, breuh hana Abu, ci kalon lam kamba, na geupeuduek lé Allah ka lam kamba nyan, ban neubuka lé Umi takjoh peunoh umpang breuh mandum. Allah peuduek. Nyang penting bèk khawatir, bèk ragu. Até nyoe bèk ragu, watèe ka beutôi-beutôi yakin, peugah bak Allah, "Meunyoe han teukabulkan, singoh neumeurumpok ngon lôn koh neujaroe, ka lheueh lôn buktikan keudroe lôn." Tapi yakin di sini kon sekedar yakin biasa. Meunyoe bak peukara iman, peukara iman, geutanyoe ragu, na ubé lhok ragu, leubeh cenderung keupada keukafiran. Naudzubillah. Ragu teuh peukara iman, meunan cit ragu teuh keu Allah. Ha, ragu teuh nyoe kon, ék geubi, ék kon. Maka, óh lheueh dakwah malam nyoe, singoh teujadi satu peusoalan dalam rumoh tangga. Ingat neuh keu riwayat nyoe. Hai, peugah Teungku Putéh, beuyakin teuh keu Allah, meudoa. Ingat ada Abu Awe Geutah neuh silop-silop geujeuet kan? Kheun lé lakoe droen. Oh, ci tajak u meulasah, kok jai silop. Cok jaréng jikée theun silop meulasah. Singoh mak meugang. Uroe nyoe hana meupat péng sie lom, kheun peurumoh. "Bang, neujak aju lé, neumé jeue keudéh u meulasah. Neutheun ju ubena silop." Nyan mak meugang nyan, keu mak meugang nyan pajoh silop droeneuh ju. Hana yakin até, tapi meunyoe yakin até, insya Allah, Allah pasti akan neubi. Beuyakin até teuh keu Allah. Meunan lah ajaran nyang diajarkan lé Rasulullah bunoe keupada Khadijah dan Abu Bakar. Selanjutnya, neujak ju Rasulullah neuhampiri Raja Habib bin Malik. Raja Habib bin Malik iba kursi, kursi nyang teubuat dari meuh. Dari meuh intan pirak ipeugöt cukôp lagak. Cukôp that lagak ipeugöt keu raja. Watèe deuh neukalon Nabi Muhammad troh keunan keuneuk toe ngon ureueng rombongan raja, bingong teuk raja. Muhammad luar biasa. Inikah manusia yang diceritakan oleh Abu Jahal? Nyoe meunurot lôn kalon that meuwibawa that ureueng. Laén dari nyang laén. Laén Muhammad nyoe. Meunyoe nyoe ureueng, hana kutu'oh cara peugah haba, kheun raja. Nyoe laén, meuwibawa that, sopan that nami nyoe. Troh Nabi geutanyoe di hadapan raja, raja hana geutu'oh lé peugöt. Roh geutulak kursi meuh nyoe geujak jok keu Nabi geutanyoe. "Muhammad, silakan." Abu Jahal lheueh jak cop bunoe bak raja, peugöt pertemuan, umpamanya inan bak-bak keudè nyan peugöt pertemuan. Abu Jahal rupanya na ijak jak lom. Jak lom ipakat Abu Lahab, Utbah, Syaibah, ipakat mandum, "Hai, kajak, kajak keunoe." Pakat, "Uroe nyoe Muhammad akan disidang oleh raja geutanyoe." Nyan biôk salah ipeugah haba, pam itampa raja cukôp keujam nyan. Ijak diak lom awaknyan. Watée ilom, keujadian aneh. Masa raja ka geujak jok kursi phon keu Muhammad? Nyoe peurtanda bukti bahwa taklok raja nyoe keupada keurasulan Nabi geutanyoe. Inan dasar phon. Bukti ka deuh. Karena kursi keurajaan neutulak tanpa neusadari, neujak duek Nabi geutanyoe. Nabi geutanyoe neuduek. Neulayangkanlah pertanyaan oleh Raja Muhammad. Le lôn deungoe-deungoe teuntang ceurita-ceurita gata inoe, hai Muhammad. Dipeugah lé awak nyoe gata pulen. Gata mengaku-ngaku sebagai rasul, utusan daripada Tuhan. Bahkan Tuhan nyang gata peugah bukan berdasarkan Lata, Uzza dan Manat atau patung nyang kamoe seumah nyoe. Ha? Peugah lé gata kana Tuhan laén nyang taba, yaitu Allah. Ha? Tuhan nyang bernama Allah, nyan nyang wajéb taseumah. Sementara gata uroe nyoe, status gata adalah rasul, utusan daripada Allah tersebut. Beutateupeue lé gata, wahai Muhammad, kata si raja, takalon dalam kitab Taurat, Zabur dan Injil. Sering kami baca-baca, wahai Muhammad, bahwa setiap nabi dan rasul itu mempunyai mukjizat. Na mukjizat, hai Muhammad. Jadi, lôn uroe nyoe hana menyangkal terhadap apa yang kau nyatakan. Cuma lôn lakée bukti. Tolong buktikan, Muhammad. Jika memang engkau merasa bahwa engkau seorang rasul utusan Tuhanmu, yaitu Allah, tolong buktikan kepada kami kerasulanmu lewat mukjizat apa yang diberikan oleh Tuhanmu. Neukheun lé Nabi tanyoe, "Apa yang engkau inginkan?" "Nyang lôn inginkan," nyan neukheun lé raja. "Teuneuk langét, mi, teuneuk langét." Lôn musom yub nyang pane teuneuk langét. Kakak blah noe mantong. Teuneuk langét, kakak. Andeuh ka buta nyoe. Na deuh neueu langét nyan. Langét. Jadi, kheun lé raja meunoe. Kira-kira watée takalon dalam riwayat, cerita nyoe mengisahkan sekitar poh 11 cot uroe. Jadi, neukheun lé raja kepada Nabi geutanyoe, "Muhammad, yang saya inginkan, kamu lihat." Yue kalon bak Nabi geutanyoe mata uroe, poh 11 cot uroe kon ka ék watée. Kon ka ék watée. Neukalon tu. Nyan poh 11 Muhammad kon mata uroe pat. Meunyoe memang droe keuh beutôi rasul utusan Tuhan dan na mukjizat, ngon mukjizat droeneuh hai Muhammad, ci pinah siat mata uroe nyan. Mata uroe nyan yue lôb bak teumpat droe bak saát nyoe. Kon preh teuseupôt. Meunyoe tanyoe mungken meunyoe na tawaran meunan jeuet teusit. Tanyoe jeuet teusit tapinah mata uroe bilôb basot. Tapi poh 6 seupôt teupreh. Ilôb keudroe. Maka bak tantangan bak Nabi geutanyoe, sekarang Muhammad, bak watée jinoe nyoe, mata uroe nyoe beuilôb bak teumpat lôb droe, beuteubiet buleuen beuiduek bak teumpat duek mata uroe nyoe. Ketika sudah terjadi Muhammad, yue treun buleuen nyoe, paih siteuntang mata gata. Idong buleuen ikeue mata gata, beuteuplah dua buleuen nyoe. Nyang siblah itamong rot sapai uneuen blah noe, nyang siblah itamong rot sapai uneuen gata Muhammad blah noe, eunteuk iteubiet rot dada gata bandua boh, sehingga meupeukab lom bak sot hai Muhammad. Nyan lagée nyan rupa sehingga eunteuk idong ateueh sorban gata dan dinyatakan bahwa kerasulan anda itu benar. Iya Abu Jahal bak sagoe lungkiek pageue ideh ilung kan, nyan, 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 ci jaweueb Muhammad, bék ngon awak kée beuhe, ci jaweueb. Nyan ka habéh Muhammad uroe nyoe, habéh Muhammad. Nyang keu uroe nyoe dak teumé eu ipoh Muhammad. Nabi geutanyoe neubeudôh daripada pernyataan nyan tersebut. Neukheun lé raja, "Muhammad, sebentar. Nyan barô saboh Muhammad beuh, na saboh teuk. Dua boh sagai uroe nyoe Muhammad." Neukheun lé Nabi geutanyoe, "Andai kata trok atra nyang talakée nyan, tatem iman kepada Allah dan kepada lôn?" "Lôn tem," kheun Raja Habib bin Malik. Neubeudôh Rasulullah neujak bak Jabal Kubais. Bukét, bak saboh bukét, neusalat inan, salat sunat dua rakaat. Dengan seketika treun malaikat Jibril ateueh peurintah Allah, "Assalamu'alaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Lheueh salat. Neukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, Allah kirém saleuem keu gata. Allah menyatakan bahwa jangan ada, bék goyang Muhammad, bék teumakot. Bahwa kisah keujadian uroe nyoe awai-awai dilée ka lheueh teutuléh pada azali, ka lheueh na lam iéleumé Allah. Nyoe akan teujadi bak tanggai pulen, uroe pulen, buleuen pulen, tintang nyoe cit keujadian Muhammad. Itu peusan Allah. Jangan takut Muhammad, Allah ada beserta kita. Na sajan geutanyoe." Seumangat lom Nabi geutanyoe. Juga Allah berpesan satu lagi, wahai Muhammad, bahwa aneuk raja nyan, aneuk raja nyang zalim, i rumoh na aneuk dara saboh. Nyan neupeugah lé malaikat Jibril bak Nabi geutanyoe. Allah yue peugah bak gata, Allah yue peugah bak gata, deungon keumuliaan gata, bertatap wajah gata deungon wajah raja nyang zalim itu, Allah telah mengembalikan. Nyan ngon keumuliaan mantong. Allah mengembalikan cacat bak tuboh aneuëk raja bunoe. Cacat peue atra? Gadôh jaroe ban dua blaih puntông, gaki ban dua blaih puntông, mata buta aneuëk raja lam istana teungeut. Deungon seumangat Rasulullah ka seb ngon dua boh khabar daripada Allah. Neukisah Rasulullah berhadapanlah deungon raja nyang zalim bunoe. Maka neukheun lé raja, "Kiban Muhammad ka siap?" "Insya Allah, semoga Allah memberikan apa yang kita inginkan." Ci pinah aju mata uroe. Cuman neuisyarah mata Rasulullah kepada mata uroe, deungon seuketika mata uroe iminah bak teumpat lôb droe. Gadôh, ci neu ateueh gadôh. Ci neu ateueh droen ka gadôh. Oh, meunan cerita bèk enteuk tahe geu ulèe guda takengon tateupeue tan. Ka keuh deungon seuketika neuisyarah mata nyang keudua. Iteubiet teuk buleuen jak duek teuk bak teumpat mata uroe, duek bunoe. Iduek. Dah teungoh. Neuisyarah nyang keutiga mata Rasulullah, itreun buleuen meutuwah nyan gidong di hadapan Rasulullah, teuplah dua. Itamong nyang siblah rot sapai rot noe, siblah rot sapai rot noe, iteubiet rot dada Rasulullah. Jiék u ateueh sorban, meupeukab lom bak thot bandua buleuen tersebut, mengeluarkan cahaya dan mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Beruntunglah kalian yang percaya kepada kerasulannya, dan celakalah kalian yang tidak percaya dan memusuhinya Muhammad ini. Ikheun lé buleuen. Tahe Raja Habib bin Malik luar biasa. Lagèe lam filem keudeh keujadian ikheun lé Raja Habib bin Malik. Nyoe kiban lom. Muhammad, na saboh teuk Muhammad. Bèk ilèe kheun Nabi geutanyoe. Tadi kamu berjanji akan mengikuti Islam, bertauhid kepada Allah dan mengikuti lôn Rasul Allah. Ucap syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lheueh neuucap syahadat nyan, mupluk. Iteubiet jaroe aneuk geuh, iteubiet gaki aneuk geuh, dan teuploh lom mata lagèe thot. Aneuk geuh nyan di dalam istana, istana raja. Kan hana geuteupeue geuh nyan. Neukheun lé raja, "Muhammad, lôn uroe nyoe ka lôn ikot gata. Lôn uroe nyoe ka sajan gata, sajan agama gata, agama Islam, Muhammad. Na saboh teuk tapi, Muhammad." Nyang saboh teuk nyan adalah khabar aneuk dara droeneuh nyang di rumoh, nyang hana jaroe, hana gaki, dan buta mata. Kon nyoe? Tahe lom raja, kok iteupeue Muhammad nyoe? Kiban cara iteupeue soe peugah? Meunyoe memang nyoe nyan bab, ka jeuet woe raja. Allah telah mengembalikan tangan dan kakinya, juga matanya, anakmu telah sempurna sebagaimana adanya. Ék nyoe teuingat raja cit, wak peuriksa lé. Nyoe harab até teuh. Watèe neuucap syahadat bunoe, Abu Jahal teng tot idéh. "Ye, ye, ye, raja, ye, kupeue agama Islam?" Reuncana droe keunoe yue meurumpok keunoe yue po, Muhammad nyoe ka jak ikot Muhammad nyoe ka kon-kon cerita nyoe. Nyoe ka laén nyan cit raja bangai. Nyai Muhammad kon sihé nyan. Mata hana jeuet beubeda sihé ngon mukjizat. Bangai that raja, pép-pép kuboh-kuboh ia bah. Na cit ureueng peumeuliha-peumeuliha ureueng keunan ngon po. Nyang keu peureuté nyan, nyan. Nyan bèk-bèk hana tuho teuk. Nyoe pané bijéh lé saboh nyoe. Phon jak peugah bak geuchik, "Geuchik, nyoe neubagi breueh ratekin uroe nyoe sikilo teungoh sapo mantong." Man breueh nyang pat ka lheueh meucatur 2-2 kilo sapo, si nyang siteungoh kilo neukubah mandum. Neukubah keu meulasah. Jok siteungoh kilo sapo, oh, sikilo teungoh. Hai, jatah 2 kilo kan? Jok sikilo teungoh. Siteungoh kubah. Ubena na jatah ureueng nyang siteungoh kilo nyan ka meukumpol mandum, enteuk peubloe, cok péng nyan tapeugöt meulasah. Hai keuchik geutanyoe han teupeu tan geucok ju keubijakan nyan. Kon ka iteunak lé awak gampông. Keuchik hana ulèe nyang peugah keubijakan keudroe geuh, dan breueh-breueh tanyoe gak suka-suka lagèe nyan, gak peubloe lagèe nyan. Troh apa nyang peugah bunoe? Keuchik nyan siphon kon tan paih nyang ka patéh awak kah. Padahai nyang yue pih gak nyan. Nyang keu nyan peureuté Abu Jahal nyoe na tinggai sisa biôk-biôk teuk nyan na. Dan rata gampông na sineuk-neuk sapat nyang geukubah lé Allah. Keu bungong gampông keuh. Ya, maka, baka talanjut keudeh bacut teuk. Ka keuh woe teuk raja untuk memastikan peue beutôi aneuk geuh nyan ka geukeumbalikan jaroe, gaki dan mata. Ketika troh Raja Habib bin Malik di hadapan istana neuh, neuplueng aneuk nyang na di dalam istana deungon disebut, "Ayah! Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Hai aneuk, pat ka teupeue kah kalimat nyan? Soe peurunoe kah kalimat nyan? Bukankah kalimat itu yang menyatakan geutanyoe Islam yang sah, ka lheueh meutauhidkan Allah dan Rasul-Nya? Beutôi, Ayah, beutôi. Watée lôn teungeut bunoe teuéh lam kamba, troh sidroe peumuda yang menyatakan bahwa ayah terlebih dahulu telah mengucapkan kalimat tersebut dan ayah terlebih dahulu telah memeluk Islam, maka saya pun mengucapkan kalimat tersebut, sehingga Allah pun mengembalikan tangan, kaki dan mata saya, ya, wahai ayah. Tahe Raja Abi Malik luar biasa. Ka beutôi Muhammad nyan nyang da-eu-eu khataman nabiyyin. Nabi di akhé zaman, peunutôp segala nabi, pang ulée segala umat, pang ulée segala nabi dan rasul. Inilah Muhammad yang benar. Dah, han ék lé pike raja bak duek-duek, duek-duek raja han ék lé pike. Peue tabi keu Muhammad. Ngon wab meurumpok ngon Muhammad, ilôn uroe nyoe meurumpok saboh hidayah nyang luar biasa. Lôn ka teupat arah, jalan lôn sudah benar. Lôn ka beutôi jalan lôn, jalan kepada agama Islam. Nyang lôn seumah Allah dan nyang lôn ikuti adalah Rasul-Nya Allah, yaitu Muhammad. Han ék lé pike, peugah bak ubena peungawal raja, "Hai, ubena na harta méuh intan peurmata, ci peusapat mandum kira-kira padum boh unta na." Peusapat lé awak istana raja kira-kira na limong boh tampok unta. Watée tapeudong unta, tapeuduek ateueh kok unta, na limong boh unta raya-raya. Ya, limong boh unta. Peuduek teuh mandum, kheun bak peungawal raja, "Hai, dendayan istana, wahai peungawal raja, awak droeneuh hantarkan limong boh unta nyoe kepada Muhammad sebagai ucapan terima kasih saya terhadap apa yang telah terjadi antara saya dan anak saya." Peugah bak Muhammad, "Jak jok that keu Muhammad, nyan talôn seudeukah keu Muhammad." Jaklah rombongan raja beserta dengan unta. Nyoe neubayang aju kon su tapak unta. Walaupun kon lagée nyoe keudeh ladôm ureuëng watée tapeugah meunoe kan. Teungku, kon lagée nyan tapak unta, Teungku. Iban cit tajam bacut teuk ijak. Iron keujeuet teupu, sering jak-jak keudeh u Arab. Watée troh u Arab nyan jai roh hana kutupat pintoe Ka'bah, itrom lé unta lapan goe kée siuroe itrom unta. Maka sering keunong tapak unta rupanya nyang geutuoh kiban tapak unta. Nyang tanyoe uroe nyoe, nyang tanyoe uroe nyoe. Meunyoe kira-kira péng gohlom jeulaih, bék keudeh jak peusadeue droe keudeh u Meukah. Nyan nyang peureulée keuneuk peugah. Bék hinoe gampông peuseuk tanoh gob pih buet geutanyoe. U lampôh gob lampôh geutanyoe, u lampôh wakeuh meulasah pih atra geutanyoe. Tanoh blang gob pih tanoh geutanyoe. Peusapat harta nyan mandum, ubena keuzaliman ka lheueh tapeubuet, ka kaya. Kira-kira ka mubée tanoh ka keuneuk maté, ka insaf. Peugah bak ma aneuk miet, "Ho teuma, ai kiban cara tanyoe harta kôb jai kan tajak u tanoh suci keudeh jeuet." Troh keudeh ngon gampông desya teuntu, sabab di Meukah kon na Hajar Aswad. Sebagaimana tateupeue dalam riwayat bahwa Hajar Aswad itu adalah batée suci neucok lam syurga lé Allah, neupasang keunan. Watée neucom oleh umat manusia, ubena dosa nyang na bak tuboh manusia meukumat keunan. Berarti meunyoe ka tajak u Arab watée tawoe ka gleh dosa teuh. Kheun lé ma aneuk miet nyoe. Meunan ayah nyoe. Oh, jeuet jihai sigoe ju tadaftar dua teuh, tapi ka seb göt lo desya dua dinoe tabak deh ju. Geupike lé gobnyan, lheueh geupeubuet desya inoe, tapeugleh keudeh u Arab, sabab di Arab na bajak gadée dosa jeuet tapeugadée, sabab na tapeugala lé ma tideh. Lheueh inoe tacupet aneuk ceumeukam gaki gob. Ha, lheueh tacupet aneuk kreh gob inoe i donya, peubuet jak lakée meu'ah bak Allah Taala ideh Meukah. Tajak bak ureuëng, "Apa? Apa? Lôn peureunah lôn tunyok droeneuh jameun sigoe, na itupuk droeneuh lé awak nyoe meulapan goe, neupeumeu'ah lôn." Geukheun, "Han kupeumeu'ah nyak, kutupuk balah lé." Payah theun balah. Lôn jameun Teungku na lôn koh bak u droeneuh tanpa seupengetahuan, bak u nyan jatah ata lampôh droeneuh, kupeugah ata lampôh lôn, tapi ka lheueh kukoh jameun, lôn jinoe ka insaf, lôn mau bertobat kepada Allah. Bisakah anda memaafkan kesalahan saya ka lôn koh bak u nyan? Oh, hanjeuet lôn peumeu'ah, Pak. Bak u na reutôh ribée ribak, Pak. Pulang na reutôh ribée meu'ah. Payah bayeue. Jeulaih? Jadi bék tajak hinoe tapeubuet desya, talakée meu'ah keudeh u Arab. Itu sama halnya tameuzina ngon aneuk manusia, talakée amphon dosa bak Allah. Kiban cara? Na tameucewek-meucewek, na tameuzina ngon inong nyan. Na tameuzina ngon jih. Hana jadeh tameukawen ngon jih. Itu kan aib dan berdosa. Hana jadeh tameukawen ngon jih. Satu mé laén nyoe tameukawen. Nyoe desya nyoe, meunyoe teuneuk bertobat, itigam nyoe jak bak yah sinong nyoe. Ayah, turi lôn, turi. Tongkah nyang hu-hu aneuk kée jameun nyan. Oh, nyang meunoe ayah hai ka hana jadeh uroe nyan ayah kan. Lôn pih berarti hana peuteumon lah, hana jodoh. Jodoh lôn iho rupanya. Jadi nyang peureulée keuneuk peugah meunoe ayah. Jadi masa-masa lôn ngon aneuk droeneuh jameun, oh, meuharumi that masalah. Karena lagèe-lagèe darurat militer meunan lah bacut. Nyan kheun bak ayah nyan. Peue na kapeugah ngon kon? Alah, bèk lé neuceurita ayah, bèk lé neutanyong nyan, macam keujadian ka lheueh teujadi kamoe. Lagèe kontak tembak perang donya keulhèe, macam ka lheueh keureuja. Nyan kheun lé si GAM nyoe. Oh, troh bak tingkat nyan ka lheueh ngon aneuk lôn ka meukawen ngon aneuk gob. Icok parang that mai. Cok parang. Ipeugah peue atra na kapeugah. Nyan payah peugah meunyoe peureulèe meu'ah. Nyoe huköm. Meunyoe peureulèe meu'ah daripada sinong nyan, peugah peue nyang ka lheueh neupeugèt ateueh aneuk geuh nyan, peugah bak yah hai. Meunyoe kira-kira eunteuk hana meu'ah troh parang bak takue, ka keuteun. Teungoh beutajam tanyoe ngon geuh nyan. Nyan huköm. Meunyoe peureulèe kira-kira lheueh tameuzina ngon aneuk geuh nyan lakèe amphon bak Allah, huköm droe, kon ngon aneuk nyang mantong jawöng. Meunyoe jih mantong jawöng aneuk inong nyan, mantong tanggong jaweueb yah hai. Payah lakèe meu'ah bak yah hai. Meunyoe taneuk lakèe meu'ah bak Allah, amphon desya bak Allah, meuzina ngon manyèt, hana urusan ngon yah hai. Na meuninggai aneuk dara saboh gampông nyoe. Hana teuho peue keu lé geutanyoe kira aju kan. Tameuzina ngon aneuk manusia nyang mantong nyawöng, dan lakèe idin bak yah ka geutampa, geutak aneuk arai sama. Meuzina deungon manyèt. Nyan hana payah lakèe idin bak yah hai, bak huköm. Lakèe amphon desya bak Allah, karena nyan tanggong jaweueb Allah, tapulang keu Allah. Nyang meunan huköm. Jadi bunoe keumbali lom, desya nyang geutanyoe keureujakan hinoe, bèk tajak lakèe amphon desya keudeh u Arab. Nyang peureulèe tanyoe peugah. Na ka ceurita keunoe. Habib bin Malik teutap ceurita keunan. Jak jok lah seudeukah nyoe, ubena méuh-méuh neujak kirém keudeh bak Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watèe trok bak rau, jak ngon unta, kira-kira hana jiôh neulangkah unta. Troh Abu Jahal. Abu Jahal tujuan geuneuk kalon, na ka peurkeumbangan óh lheueh keujadian baroe. Bak rau meurumpoklah unta dan barang-barang nyang neuyue kirém oleh raja keupada Nabi Muhammad. Ikaleueng lé Abu Jahal, hop, dang lé. Ho reuncana? Kamoe utusan raja Habib bin Malik meujak jok hadiah nyoe keupada Muhammad. Sebagai rasa terima kasih raja kamoe bahwa beliau telah memeluk agama Islam. Peue kapeugah? Agama Islam raja? Oh, hai raja, bit-bit dia peugah. Berarti raja ka agama Islam kan? Bagi raja itu adalah anugerah, adalah hidayah yang troh, yang dia dapati seumur hidupnya yang paling lagak, yang nyan kan? Lagak kan? Berarti dia ingin berterima kasih kepada Muhammad. Sesungguhnya kon ngon Muhammad payah terima kasih ngon lôn. Nyan kheun lé Abu Jahal. Ikheun lé peungawal, pakon bak droeneuh? Hai, beukateupeue. Pertemuan antara Raja Habib bin Malik dengan Muhammad itu yang mengatur saya. Lôn jak bak raja kuat cop-cop, beujak meurumpok ngon Muhammad, beujiteupeue. Ternyata ka jiteupeue, meuteumé Islam. Nyan kon lôn peugah. Lôn atur strategi. Atra nyoe mandum, raja bukan kepada Muhammad mengucap terima kasih, melainkan kepadaku. Maka harta nyoe kon keu Muhammad, keu lôn. Kheun lé aneuk buah raja, mudah-mudah that droeneuh mengaku-ngaku. Pane nyang meunan? Nyoe atra nyoe keu lôn mandum, peutreun, meuhana empat parang. Nyan ingat-ingat ju keudroe nyan akai-akai meunan lalu peugah lé. Nyan atra nyan keu lôn, nyoe han empat parang. Ikheun lé peungawal, kami siap perang. Karena atra nyoe nyang geuyue mé lé raja kon keu droe, keu Muhammad. Kiban cara keu neupeugah keu droe, kamoe pun tem meulhô. Meulhô lah inan. Óh ban meulhô troh lah ureuëng tuha, tokoh-tokoh adat di kota Mekah, peugah, "Hai, peue karu-karu? Piôh, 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 peue karu?" Tanyoe meunoe, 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 meunoe keujadian, peugah, nyoe keu Abu Jahal, padahai geupeugah lé raja kamoe keu Muhammad, nyoe keu hinoe dakwa dari bunoe. Meunoe mantong. Tasidang mantong malam nyoe. Karena di sini ada haknya Muhammad, karena meusebut nan Muhammad nyoe, maka kita panggillah keluarga Muhammad. Muhammad dan keluarganya hadir, droeneuh pih hadir, maka oleh peukheun dendayan atau pengawal raja pun na hadir hinoe, maka tapeuék sidang mantong bab nyoe. Diingat-ingat, diingat-ingat lé Abu Jahal. Nyoe meunyoe sidang malam nyoe ka abéh kée. Jatah talo kée. Talakée tunda mantong malam nyoe, bék malam nyoe disidang, singoh mantong. Singoh mantong disidang. Sabab meunyoe singoh, malam nyoe tateumé jak peugah haba ngon Tuhan siat. Ijak bak patong nyan. Bak patong sesembahan yang dianggap sebagai Tuhan oleh kaum Abu Jahal. Maka ditundalah sidang esok hari. Malam nyoe jak aju Abu Jahal jak seumah teuk, jak lakée teuk bak Tuhan jih. "Tulông kamoe Tuhan, tulông kamoe Tuhan. Nyoe neubantu kamoe, beumeunang kamoe uroe nyoe, beutalôi Muhammad." Macam kali peugah bak patong, singoh teujadilah uroe di mana uroe persidangan, keusoe jatoh harta ateueh punggong unta. Ka, neutanyong bak Abu Jahal, "Kiban, iji hôi ju nan Tuhan droe, ya Abu Jahal?" "Ho ka Tuhan lôn, ho ka Tuhan lôn. Uzza, Uzza, ho ka." Ha, nyoe, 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 buleue geulong, buleue geulong. Unta ka peugah ju bak awak nyoe nyan Harta nyang keu lôn geuyue jok lé raja. Ka peugah di bawah nyoe. Di unta ieu wajah Abu Jahal kan? Iban hi wajah ka lagée hi tapak tanyoe mantong beurani. Nyan peurasaan unta. Kok beurani peugah keu jih nyan, peue kupeuduek tapak sigoe, peue kupeuduek tapak peurasaan unta. Hana peugah-peugah. Lam até Abu Jahal, "I Tuhan droe ku kon hai gée-gée ju unta nyoe mangat ipeugah lé unta bahwa harta nyan keu droe ku." Hai peugah-peugah. Lakée peundapat, lakée peundapat, lakée peundapat, mandum hana putôh. Terakhir, geukheun lé peutokoh kota Mekah, "Kembalikan kepada Muhammad." Muhammad gohlom teumé giliran, maka giliran terakhir jok keu Muhammad. Nyoe meunyoe ka tajok keu Muhammad, ikheun lé Abu Jahal. Ujung-ujungnya Muhammad turun tangan kan? Meunyoe Muhammad nyang treun jaroe hana laén daripada sihé, nyan sihé lom inoe. Ngieng, madu akah ka ngieng, nyoe sihé geukheun peugah. Nabi geutanyoe teutap neungadahkan tangan neumeudoa bak Allah. Ya Allah, kiranya neupeupeugah haba sigoe, ya Allah, neubisue keupada unta nyoe untuk jiungkap keubeunaran pada hari ini. Neukheun ju lé Nabi geutanyoe, "Wahai unta, makhluk Allah, mulia awak droeneuh mandum, ungkapkanlah satu keubeunaran teuntang peukara hari ini." Unta mupakat-pakat jih sabe keudroe-droe, ka peugah, ka peugah ikah ju. Kah na peue ka peugah ikah ju. Kon droe ka ju peugah kah nyang paleng riek kawan, ka jeuet bah droe ku peugah haba. Ikheun lé unta. Ka keuh. Bak uroe nyoe lôn nyatakan, nyoe haba nyoe Allah yue peugah. Allah deungon teukeudi Allah kudrah dan iradah-Nya, lôn uroe nyoe lôn peugah haba, menyatakan kebenaran bahwa harta yang disedekahkan oleh raja di atas punggung kami ini hak milik Muhammad bin Abdullah. Rhotlah keu Nabi geutanyoe. Nyang hinoe saboh peulajaran rayeuk, di mana tadeungoe Nabi Muhammad gasien. Tadeungoe Nabi geutanyoe gasien that. Nabi geutanyoe paleng kaya, Umi. Nabi Muhammad adalah nabi paleng kaya, tapi nabi nyang han neutung keukayaan tersebut. Bahkan pernah neutawarkan Bukét Uhud untuk neucok, neurobah menjadi intan permata keu pangkai udeb peujuangan Rasulullah. Tapi apa kata Rasulullah? "Jibril, bék tatuka akhirat lôn deungon donya nyang fana. Jibril, bék tatuka akhirat lôn deungon sesuatu nyang sifatnya sesaat." Donya nyoe kan siat sagai. Boh neupatéh meunyoe meunoe, donya nyoe, sakét nyan donya. Sakét donya. Bukti lôn kalon ideh, Umi Tanoh Mirah. Peurumoh Abu Tanoh Mirah, Umi Tanoh Mirah. Moh keuh. Ék lalat pop jai. Tari neuh Umi, pop jai ék lalat. Watée neuwoe bak Allah, ék lalat nyoe gadôh mandum. Ék lalat kan bukan penyakit. Penyakit nyang na lam tuboh geutanyoe nyoe, apakah kencing manis? Apakah stroke? Kanker, berbagai macam kanker jeuet, atau peue kheun mak nyoe, pembengkakan jantung, lever, macam penyakit-penyakit kronis pada umumnya, itu karena nyawöng mantong meusarang lam tuboh, na lah penyakit nyan. Meunyoe maté, hana penyakit nyan. Itulah penyakit nyan jak peungon geutanyoe, yoh mantong udeb sagai. Meunyoe bak Allah, kira-kira ngon penyakit nyoe bertambah keimanan atau meutamah kemunduran iman geutanyoe manusia? Nyang keu geuuji teuh penyakit. Buktinya apa? Buktinya, ureuëng watée ka maté, ci neujak neujak ronsen lom rumoh sakét, hana lé penyakit. Beuhayeue that jeuet penyakit watée ka meuninggai, mé lom jak ronsen keudeh rumoh sakét, teutap hana lé penyakit ka gadôh. Jadi penyakit nyan karena mantong nyawöng lam tuboh teuh. Meunan lah gambaran leubeh kureueng. Ka, keumbali. Ka keuh watée neukheun lé unta bunoe, nyoe keu Muhammad mandum. Ka putôh peusoalan inoe uroe nyoe. Ka, nyang Abu Jahal woe, peutokoh woe, mandum woe. Neukheun lé Rasulullah bak unta. Neupeutoe droeneuh unta keunoe, unta neupeutoe, neucok ubena méuh nyang na dalam punggong unta. Kan bunoe tapeugah Nabi ureuëng kaya kan, tapi hana neutông keukayaan. Neucok ubena méuh intan peurmata nyang na bak punggong unta, neupeutreun lé Rasulullah, neuba bak bunoe neusalat sunat bukét atau Jabal Kubais. Ya, neucok neutumpok lah lé Rasulullah di Jabal Kubais. Méuh. Ya, ubena na perhiasan nyang ijok lé raja bunoe. Neutumpok teuh lé Rasulullah. Neudong Rasulullah neupeugah, "Wahai intan, méuh, peurmata, jadilah kalian sebagai pasir, bagaikan pasir." Jeuet keu anoe mandum, jeuet keu bukét Jabal Kubais di Meukah, sampoe 'oh uroe nyoe. Artinya apa? Peue atra pelajaran hinoe? Dit nan hana peureulée harta hinoe di donya. Pakon? Karena dengan harta, yang pertama, le peue tanyong malaikat tentang harta geutanyoe. Treb geuseu'ue geutanyoe, hisab geutanyoe pun akan semakin lama, maka semakin lama pulalah geutanyoe menempatkan syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, meunyoe teukeudi na luang harta di uroe nyoe, mari geutanyoe seudeukahkan. Bék tapeukeubah harta meunyoe kira-kira hana manfaat di jalan Allah. Keupeue takeubah? Oh, keu aneuëk lôn singoh teungku, watée-watée meuninggai lôn na peue, harta nyoe meurupakan fitnah nyoe. Meuninggai geutanyoe singoh fitnah paleng rayeuk dalam keuluwarga teuh. Dicungke, dicungke, dicungke. Lalée bak icungke-cungke lé aneuëk mi meutuwah. Pajan iteumé kirém Fatihah meusigoe meusikrek doa geutanyoe hana. Nyoe maka uroe nyoe keubah nyang seupantasnya, meuteuna lampôh untuk ipeugöt rumoh beu-beu sapo, ka jeuet nan leubeh daripada nyan. Oh man ka lheueh neuseudeukah u meulasah, ka lheueh neujok bak balée beuet. Na sisa, meunyoe jeuet peubloe, neupeubloe keu kareuna harta harkat. Seuharkat ngon suami neuh, maka harta nyan neupeubloe untuk neujak u tanoh suci. Mi nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, leubeh kureueng tateumpatkanlah harta-harta geutanyoe di jalan Allah. Mudah-mudahan ada manfaatnya daripada uroe bunoe tapeugöt perayaan Maulid sampai malam nyang lagée nyoe rupa. Mi meutuwah, mungken mita lanjut lom, droeneuh pih ka abéh neubeudôh-beudôh nyoe. Nyoe lôn peugah haba lom, lôn peugah haba 2 jeuem teuk, tapi tinggai lôn sidroe. Ya, meunan mi meutuwah. Peue nyang ka lheueh lôn sampaikan mantong-mantong teubaca, mantong meuikat lam pikeran neuh bahwa beginilah akhirnya atau peukheun hasil yang kita dapatkan di Yaumil Mahsyar ketika tapeubuet keucintaan teuh keupada Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الناعمين، حمد الشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم. يا الله يا كريم. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد. غير المغضوب عليهم. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allahu sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Terima kasih lôn tuan ucapkan kepada khususnya warga Gampông Pulo Cahi dan umumnya kepada warga sekitar yang ka troh keunoe ka lheueh mendengarkan dakwah hingga dengan selesai. Di mana terdapat kejanggalan, kesilapan maupun gasa narit lôn tuan bak droeneuh.